Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананнын, үтүө сарсыарданан күндү, истинник саныыр көрөөччүлэрбит. Саргыланнын саҥа күнү, кэрэхсэннин кэрэ күн, аламай күн сыламынан Сахабыт сирэ. Бука барыгытыгар үүммүт кэрэ сарсыарданан истиҥ итии төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүҥҥү сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ, эһигини кытта бииргэ буолабыт Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Бу 2 чаас кэриҥэ эһигитин кытта бииргэ буолуохпут. Отто күндү көрөөччүлэрбит, баҕа санаа баарын тухары барсан иһин, сүһүөх уйарын тухары сүүрэ сылдьын уонна дьоллоохтук, сэргэхтик олорун диэммит биһи эһиэхэ аныыбыт. Оннуттан бу чаас кэриҥэ биһитин кытта бииргэ буоларгытыгар WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт. Ол курдук 8 914 279 Сүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ эһиги истин илдьиттэргитин, оннуттан бүгүҥҥү күннээххэ төрөөбүт күннээх чугас дьонноргутугар, аймахтаргытыгар, доҕотторгутугар, атастаргытыгар эҕэрдэлэргитин ыыта олороорун оччоҕуна биһи бириэмэ баар буоллаҕына ааҕан иһитиннэриэхпит. Алтынньы 31 күнэ саҥа нэдиэлэ, саҥа күн саҕаланна. Үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна дьэ күөх экраны арыйа баттааҥҥыт, биһигинниин бииргэ буолуҥ, сарсыардааҥы сандалы остуолгутун номнуо тардан эрэр буолуохтаахха тэһиэхэ үчүгэй иҥэмтэлээх сарсыардааҥы аһылыгы баҕарабыт. Онтон күн-дьыл туруга хайдах эбитий салгыы билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10 сүүрбэ 1, күнүһүн 5 11 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 16 сүүрбэ градус тымныы, күнүһүн 7 итиэннэ 10 градус. Соҕуруу улуустарга 7, күнүһүн 3 4 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 10 14, күнүһүн 3 7 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ ылын тардыытынан сарсыардааҥы туругунан 15 градус тымныы этэ, онтон күнүһүн 9 итиэннэ 10 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 4 13, күнүһүн 2 7, Халыма Индигир улуустарыгар 26 32, күнүһүн 14 сүүрбэ, Дьааҥыга 25 32, күнүһүн 19 сүүрбэ 2, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 15 сүүрбэ 3 градус тымныы, күнүһүн 11 16 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас 6 чааска 13 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 7 итиэннэ 9 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Кырыы кыһыммыт бу курдук аа-дьуо тигинэн тиийэн кэллэ, отто билигин тыа сиригэр идэһэ өлөрөр кэммит тиийэн кэллэ дии. Билигин дьэ тыа сиригэр идэһэ өлөрөн эрдэхтэрэ буолуо, отто урут бу кэмҥэ бырааһынньык курдук буолааччы бэйэтэ. Онон отто күндү көрөөччүлэрбит эһиги туох сонуннааххытый биһиэхэ ыыта олороорун. Онтон өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания эһиэхэ бу сарсыардааҥы биэриибитигэр билиһиннэрэр. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, дорооболорун. Байыаннай сулууспалаахтарга анаан республика урбаанньыттара экипировкалары, оборудованиелары оҥорорго ылыстылар. Ол курдук балааккаларга туттуллар өр кэм умайар 60 квадратный метр иэннээх сиргэ туһаныллар оһохтор оҥорон саҕалаатылар. Ил Дархан бэлиэтээбитинэн Саха сирин промышленниктара Россия армиятын хааччыйыыга элбэх партия маннык оһох таҥарга бэлэмнэр. Оттон бөдөҥ да, дьоҕус да тэрилтэлэр мобилизованнайдарга анаан экипировкалары, оборудованиелары оҥоруохтара, сырьёнан, матырыйаалынан, таҥаһынан сабынан регионнааҕы суһал ыстаап тохтолоһу хааччыйыаҕа. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэр биир олорор дьиэ уонна икки социальнай эбийиэк убатыллыбыт газ оттукка көстө. Одунулар ититиигэ туһаныллар мастан, таас чохтон сыыйа-баайа билиҥҥи үйэ табыгастаах оттугар көһөллөр. Нэһилиэккэ биир бастакынан чааһынай дьиэҕэ Николай Корякин холботто. Олохтоох дьаһалтаттан ыйыталаһан, сүбэлэтэн, чэпчэтиилээх кредит ылбыт, тустаах тэрилтэни кытта дуогабардаһан барытын таҥан биэрбиттэр. Газгольдербыт емкоһа 5 тонналаах диэн. Онно сыаната буоллаҕына толору заправкаланнаҕына 51 тыһыынча 3 мөһөөх буолбута. Онто уонна оһох отторбар холобура алта сэттэ бырысыабынан кыстыыр трактор бырысыабынан онтугайым уоннуу иин тыһыынча сыаналаах буолар. Аны сыаната ыгарыттан тэҥ буолан таххар уонна Ол оннугар бириэмэлээх буолан тахабын. Оһох оттубаппын. Дороги Арктики тэрилтэ быйыл 5 улахан кыамталаах саҥа тимир көлөнү тутта. Ол иһигэр көһө дьон үлэлиир техническэй бэрэбиэркэни оҥорор пуун, 2 самосвал, автогрейдер, автокран, экскаватор баар. Ааспыт күннэргэ кэлбит техникэлэри суруналыыстарга билиһиннэрдилэр уонна үөрүүлээх быһыыга суоппардарга күлүүстэри туттардылар. Кыһыҥҥы суол турдар эрэ, көлөлөр Арктика улуустарыгар суол үлэтигэр, муоста тутуутугар туһаныллыахтара. Чуолаан Орто Халымаҕа хас да техника тиийиэҕэ. Росрезервтэн кран кэллэ. Ити краны эмиэ бу уһук хоту арктическай улуустарга барыаҕа. Ити Уус Яна районугар итиннэ элбэх биһиги муосталардаахпыт. Ити ремоннарыгар ити кран үлэлээн муосталар эмиэ этэҥҥэ үйэлэр уһаан уһуннук үлэлиэхтэрэ диэн эрэллээхпит. Бу үлэни салгыы ыыта туруохпут. Техника ылааһынын төһө да ыарахан кэмнэр буолаллар. Оннуттан син биир уһук хоту биһиги правительство даҕаны, Ил Дархан даҕаны болҕомтотун уурар. Үрүҥ халааттаах аанньал диэн былыргыттан норуокка убаастанар, ытыктанар киһи. Бу идэни чахчы бэриниилээх, дьоҥҥо көмөлөһөр аналлаах, күүстээх санаалаах дьон талар. Ньурба куоратын Кыталык култуура киинигэр үөрүүлээх быһыыга медицина эйгэтигэр саҥа хардыылары оҥорор эдэр специалистары сүрэхтээтилэр. Манна аҕам саастаах, ытыктанар бэтэрээн үлэһиттэр эдэр дьоҥҥо үтүө алгыс тылларынан анаатылар. Тэрээһин үгэс быһыытынан сыллата ыытыллар. Быйыл сүрбэ икки эдэр бырааһы уонна медицина алын персонал үлэһитин үөрэ көрүстүлэр. Санатар буоллахха, Ньурба улууһун доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр 30% эдэрдэр, орто саас түөрдэн бииргэ тэҥнэһэр, сылын ахсын уончалыы специалист үөрэҕин бүтэрэн үлэлии кэлэр. Биһи Ньурба медколледжка үөрэнэн бүтэрбитим. Манна филиалка. Манна филиалар бүтэр шөбай. Үдүтүнэн үөрэнэн баран практика бүтэр. Манна отделениелар качар боламмыт. Барда бэй билер жамып болалбыт шөбай. Аны үлэди тахсы бүтэр билигин медсестра медпрофилактика была лечебен. Аны болланы уже үлэ сыһанна хатыбыт бардыр. Үчүгэй, эдэр специалисттарга условия үчүгэй. Бу бүгүн посвящение молодых специалистов боламмыт. Эдэр коллегалар бытын кытта билсен үчүгэй байдык. Бары дүмсен билсестебит үчүгэй тэрээһин астабыт. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сонуннары көрдүгүт. Көтүтэн көтүтэн кэбиспит көрөөччүлэр эһиги як сүрбөтүөт.ру ону тэҥэ НВК онлайн диэн сайтпытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп буолар. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги бүгүҥҥү биэриибит олус интэриэһинэй буолуоҕа, бииртэн биир интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн биһиги студиябытын киэргэтиэхтэрэ, итиэннэ корреспонденнарбыт олус үчүгэй сюжеттарын бэлэмнээтилэр, онон көтүппэккэ бу 2 чаас устата быһа эфиргэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук Украинаҕа буола турар анал байыаннай операцияҕа баҕа өттүнэн кыттар баҕаларын биллэрбит Боотур этэрээтэ бүгүн кэлэн ыалдьыттыаҕа. Бу Боотур этэрээт бирииһигэр спартакиада буолаары турар эбит, ол туһунан кэпсиэхпит. Аха, ону тэҥэ биһиги ханаалбытыгар бу киэһэ 9 чаастан бүгүҥҥэттэн саҥа ситком, ол эбэтэр ыччаттарга, ыччат күлүүлээх, көрүдьүөс комедия киинэлэрэ, тэттик киинэлэрэ тахсаары тураллар. Онон оттон бу киинэбит аата 25 кэннэ диэн буолар. Бу манна биһиэхэ Егор Ощепков уонна Ева Кузьменко, Ева Кузьменко диэн сүрүн оруолу толорооччулар кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон оттон биһигини кытта бииргэ буолаарын диэммит күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Ону тэҥэ биэриибит бүтэһигэр Мария Столярчик кэлиэҕэ, ас астыахпыт, олус минньигэс аһылыгын көрдөрүөҕэ, онон көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ уонна оонньуу баар буолуоҕа дии. Оннук бары то сөбүлээн көрбүт Мин таптыыр спутнигым сериал билигин киинэ буолан, бу туспа айымньы буолан, бүтүн Сахабыт сирин киинэ театрдарыгар, ону тэҥэ саалаларыгар көстө турар. Мин, мин Күн кыыһа Күннэй диэн киинэ, онон оттон бу киинэҕэ биһиги билиэт оонньотуохпут. Онон болҕойон олорон күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин көрүҥ. Оннук. Онтон сулустар кэпсээннэрин үгүс киһи күүтэр буолуохтаах бэнидиэнньик күнү биһиэхэ туох сонуннаахтарый, туох кэпсээннээхтэрий, сүбэлэрин истиэххэ. Хой, кэлин дьон этиитинэн сылдьарын элбээбит. Бэйэҥ тус санааҕын искэр хаайбакка этэриҥ ордук. Кими да буруйдаама, хорсун майгыгын көрдөрүөххүн наада. Оҕус, дьону бэйэҕэр тардар, сирдиир, кинилэргэ холобур буолар абылаҥнаах эбиккин. Эн үтүө сыһыаныҥ, оҥорор дьыалаҥ үрдүктүк сыаналанар. Иигэрэлэр. Харчыны кытта сибээстээх улахан дьыалаҕа ылсарга ыксаама. Ситэ быһаарыллыбатах кыһалҕаларыҥ инники былааҥҥар мэһэй буолбаттарын курдук түргэнник түмүктүүрүҥ ордук. Араак. Доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эйигин хайдах бааргынан таптыыллар, сыаналыыллар. Бэйэҕэр эрэллээх буол, куһаҕаны ырыҥалаама. Хахай. Куруук иннигэр тиэтэйэ сатыыргын уҕарыт, бириэмэ баран иһэр. Билиҥҥи кэмҥэ баары сыаналаа, буола турар кэрэ түгэннэри мүччү тутума. Кыыс. Үлэҕэр элбэҕи ситиһиэххин мэһэйдиир, бытаардар дьон баар. Туруоруммут сылгын ситиһиэххин баҕарар буоллаххына, кинилэргэ аралдьыйбакка дьыалаларгын аа-дьуо түмүктээ. Ыйааһын. Билбэт дьоҥҥун кытары сэрэхтээх буол. Соһуччу айаҥҥа турунума. Ыксаллаах быһыыга-майгыга холку буол. Хайа баҕарар быһаарыныыга эппиэтинэстээхтик сыһыаннас. Скорпион. Олоххор буола турар араас түгэннэртэн ыгылыйан дөрбү сылайбыт буолуоххун сөп. Киэһэ эти-сиини дьарыктыыр саалаҕа баран тыыҥҥын таһааран уоскуйан кэл. Охчут, бүгүҥҥү күҥҥэ үгүс үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Аймахтаргын, чугас дьоҥҥун кытта түмсүөҥ. Былааннаабытыҥ барыта туолар, туруоруммутуҥ силигэ ситэригэр табыгастаах күн. Чубуку. Тапталлааххын кытары ханна эрэ баран күөрэйдээн, дьиэ түбүгүн кыратык умна түһүөххүн сөп. Тус олоххор эмиэ болҕомто ууруоххун наада. Күрүлгэн. Өйгөр түһэр саҥа санаалары тута сурунан иһэриҥ ордук. Онтукайын кэлин толкуйдаабыт бырайыактаргын саҕалыыргар кынат буолуоҕа. Балыктар. Бүгүн үлэҥ кэннэ ханна эрэ баран сынньанан, санаалыын уоскуйан саҥа тыын ылан кэл. Духуобунай дьарык доруобуйаҕар туһалаах буолуоҕа. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин иһиттибит, итэҕэйэр, бэйэҕитигэр ылынар эрэ буолларгыт бу сүбэлэри тус кутугар туһаныҥ диэн эһиэхэ бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Оннуттан бүгүн алтынньы 31 күнүгэр төрөөбүт күннээхтэр үгүстэр эбит. Биһиэхэ номнуо эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Ол курдук бастакы эҕэрдэҕэ тохтуоххайыҥ. Сиэммитин Михаил Романович младшайы икки, икки сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай, дьоллоох буола улаат уонна эйиэхэ биһиигин олус күүскэ таптыыбыт диэннэр бэйэлэрин эҕэрдэлэрин чугас дьоно бу сарсыарда ыыталлар. Ону тэҥэ Дьокуускай куоракка олорор күндү сиэн кийииппитин Айна Николаевнаны бүгүҥҥү аанньалын күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ этэҥҥэ кырача этэҥҥэ буолууну, дьоллоох-соргулаах олоҕу чэгиэн-чэбдик доруобуйаны диэннэр эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ото күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн бириибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Ото күндү көрөөччүлэрбит, бары номнуо турбуккут буолуо, уһуктубуккут буолуо, сэргэхсийбиккит буолуо. Ото билигин өссө үчүгэйдик уһуктар наадаттан биһиги эрчиллии оҥорохпут. Ол курдук бу сарсыарда биһиэхэ Вера Ивановна Вера кэллэ. Ивановна Контоева, төрдүс нүмердээх оҕо спортивнай школатын тренерэ, уонна Александра Кардашевская, Тимур Федоров алтыс кылаас үөрэнээччилэрэ, ДЮСШ иитиллээччилэрэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыллар уонна бүгүн сарсыарда биһи көрөөччүлэрбитигэр анаан сарсыардааҥы эти-хааны уһугуннарар сэрээккэни көрдөрүөхтэрэ. Баһаалыста. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр Тэҥҥэ биһигини кытары хамсаныыны аҕалаатыбыт. Бастаан үөһэ таттыбыт илиибитин. Үөһэ үөһэ уунабыт. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Руки перед грудью. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, Күндү көрөөччүлэр хатылаһан иһиэххэ туох баар Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Закончили. Правильно, как И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Илибит көбүс көнө. Раз, два, три, четыре. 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 Так, закончили. Санныбытын хамсатабытаны билигин. Раз, два, три, четыре. Кэннигэр раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Буолла, закончили. Так, круговое вращение. Илиибитин эргитэбит, көбүс көнөтүк. И иннибитигэр раз, два, три, четыре, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны кэннибитигэр эргиттибит. Раз, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Тэбээтибит илиибитин. Хөп. Аны билин Ага, салгы. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, Баастарда маннык четыре, эрчиллиилэри оҥордоххо киһи түргэнник уһуктар дии. Четыре, раз, Мин два, көһүйэн три, хаалбыппын эппит. четыре, раз, Ола биле два, три, маһы инчетен четыре, баран раз, хамсыталлар. два. Вера Ивановна дьэ бүгүн үчүгэйдик имитэн эрэр дии Үчүгэйдик биһитини имиттэ хастардаттан. Хөп. Так, аны билигин круговое вращение илиибитин. И раз, үчүгдүк эргиттибит, наклоннаатыбыт, Манна төҥкөйүөхпүтүн наада да? Наклоннаатыбыт, а? Төҥкөйүөхпүтүн наада, наада, кэдэриэххитин наада, үчүгэйдик, эргитэн үчүгэйдик эргитэбит. Ага. Аха. Аны биир өттүгэр эргиттибит, үчүгэйдик, үчүгэйдик кэдэриэбит, төҥкөйөбүт, эргиттибит үчүгэйдик. Хөп. Манна ракега икки түөрт тэбис тэҥэ хаҕылыахха наада. Левай, правай түөрт оҥорбут биир түөр оҥордоххо оччону уже биир түөр оҥоруохха наада. Ээ, сөп. Так, аны билин наклон хаҕылыбыт, атахпытын киэҥник тутабыт. Төһө киэҥник тутабытый? Упор буолар гына. Аа. Хөп, наһаа баран хаалбаккын, холобур хамсаабаккына. Мин тутуом. Чэ, тут мин булаана дьуппалаах киһи быһыытынан. Два, три, четыре. Үчүгэйдик төҥкөйбүт. Раз, два, три, четыре. Тардыһабыт үчүгэйдик. Раз, два, три. Атахпытын токуруппаппыт да? Атахпытын токуруппаппыт. Көбүс көнө. Раз, два, три, четыре. Раз. Үчүгэйдик тардыһабыт. Раз, два, три, четыре. Раз, два, Аскалан бүрүүкэтэ. Бүрүүкүн чүйүнү. четыре. Раз. Үчүгэйдик төҥкөйбүт, төҥкөйбүт, Туох үчүгэйдик. тыас бу? И раз, два, три, четыре. И раз, два, три, два. Хөп. Аны билин индия тардыһабыт. Тоҥолохпутунан инни бир тиэхэтибит мостаҕа. Атахпытын эмиэ маннык, Раз, да? атахпытын эмиэ маннык. Два, Э. три, четыре. Көннүбүт. И тардыһабыт. Раз, Үчүгэйдик два, төҥкөйөн. четыре. Тобуккутун, Маннык спортивный таҥаска тобуккутун, Аа, батта. тобуккутун Маннык Эбэтэр көстүүмнээх. эбэтэр костюмҥун токуруппаккыт. И раз, два, три, Тэмин маннык гыныам. четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ага. Тэбээтибит атахпытын. Маннык элбэхтэн никыннаха тоҥолоҕум тиийэр буолар дуһиргэ. Тиийэр буола маннык күн аайы оҥордохутуна Растяжкаланар растяжкаҕа даҕаны. Ата Вера Ивановна, бу били биһиги күнү быһа компьютер иннигэр олорон үлэлиэбитти. Оннукка туох эрчиллиилэни оҥоруохха Ото эбэй? оннукка бу маннык зарядка, уонна бу Олорон эрэн? үөһэ тардыстыы, бу илиигитин тардыстыы, бу маннык билигин өссө бу оҥоробут. Холобура бу тураҕыт дьэ. Уонна бу мантайгыт көхсүгүт тутан кэбиһэр хэп. Ол иһин бу онтойгутун хайаан хамсатан бу биир, икки, Маннык үс, растяжкалары. түөрт. И раз, два, Эппитин ууннарабыт три, дии. четыре. Атахпытын хамсаппаппыт, корпуспут эрэргиэр бу, санныбыт. Ол ди күчөйдүк көрө, кэннүү тики көрө хатык бу. Бу сиспитигэр үчүгэй да? Сиспитигэр үчүгэй хөп. Холобура бу тоноҕоскутун тутан кэбистаанын тойгутун хамсатан биэрэҕит. Хөп. Так. Аны билин атахпытын иннибитигэр туттубут. Илиибитин Дьэ. кэннигэр. Мгм. Уонна эмиэ наклон оҥоробут. Ити баттар растяжка диэн буолар. Ууннарабыт бэйэбитин. И раз, два, три, четыре. Бу туохха көмөлөһөрүй? Растяжка Э. диэн буолар бу. Ууннарабыт, эппитин ууннарабыт. Сөп, Вера Ивановна, улахан махтал буоллун, олус үчүгэй хэрээккэни, эти-хааны уһууннарар эрчиллиилэри көрдүбүт, дьэ олох хаһан да хамсаммаппытын хамсанныбыт быһылаах Ото күндү студияҕа. көрөөччүлэрбит эмиэ биһитин кытта тэбис тэҥҥэ оҥорсубуккут буолуо диэммит эрэнэбит. Оннук. Оттон салгыы биһиги тэттик сүбэлэри көрүөхпүт. Ол курдук тэттик Төрөппүккэ сүбэ буолар биһиги кэрэспэндьиэммит Сардана Худогизова хомуйан оҥордо. Онон салгыы бэрт туһалаах сүбэлэри көрүөххэ. Оҕо сиһин хайдах тута сылдьара кыра эрдэҕиттэн төрүөҕүттэн барыта ол быһаарыллар. Холобура, кыра оҕо хайдах олороруттан, куруук хайдах тутта сылдьарыттан, быччыҥа төһө күүстээҕиттэн тутулуктаах оҕо сиһэ, осанката хайдах буолара. Оҕолоргут хайдах олороллорун уже оҕо олорор буолла даҕаны көрөн иһиэххэ наада сиһин хайдах тутарый, сиһин быччыҥа күүстээх дуу, мөлтөх дуу, быччыҥа мөлтөх буоллаҕына реабилитацияҕа эбэһээт суруттаран ыһылга иккитэ сылдьыахха наада. Онтон буоллаҕына оҕо сиһин быччыҥа үчүгэй эрээри, наһаа били туохха гаджетка олорор оҕолор, планшет көрөр оҕолор, физически хамсаммат оҕолор, олор буоллаҕына маннык хайдах туттан олороллоро оннук же осанкалара оннук буолан хаалар. Оҕо сиһин көнөтүк тута сылдьар буоларыгар, сиһин үчүгэйдик көнөтүк тута үөрэнэригэр анал хамсаныылар, эрчиллиилэр бааллар. Холобура, истиэнэҕэ оҕону маны көбүскэн истиэнэҕэ туруорабыт. Төбөтүнэн таарыйар, бу лапааккаларынан таарыйар, тааһынан таарыйар, уонна тилэҕинэн таарыйар. Көбүс көнөтүк турар, 30 сөкүүндэ тутар. Уонна холобура оҕоҕо тэбит бу балаһыанньаны өйдөө. Маннык турар, 30 сөкүүндэ онтон көбүс көнөтүк ол истиэнэҕэ турбутун курдук маннык хоҥнон кэлэр, уонна оннук ыдьар. Хоһугар холобура биир маннык круг оҥорор, хаамар. Онтон эмиэ умнан кэбиһэр, оҕо түргэн баатык умнан кэбиһэр, он эмиэ түһэн хаалар. Оччоҕо эмиэ истиэнэҕэ туруорабыт, өйдөө бу балаһыанньаны. Онтон оннук эрчийэбит, оҕону эрчийэбит, онтон буолла оҕо холобура оҕо сразу хайаан хаалар, түһэн хаалар. Оччоҕо буолан төбөтүгэр маннык кинигэ уруохха сөп, төбөтүн көнөтүк тутарын гына, сиһин көнөтүк тутарын гына, гречка, рис маннык халыпааҥҥа кутан баран төбөҕө ууран, ол ону түһэрбэт гына кыра оҕолор ол арый өйдөөбөт кыра оҕолор холобура ону тутаары кинилэр көбүс көнөтүк тутталлар. Уонна оннук хаамаллар. Ону күн аайы оннук эрчийэр буоллахпытына, үһэ оҕолорбут осанкалара күн-түүн тупсан иһэр. Ону кытта тэҥҥэ ол эрчиллиилэри оҥоруохха наада. Быччыҥ күүһүрдэр эрчиллиилэрин. Онно уже сиргэ умсаһытан эрэн, уже сиспитин көтөҕөбүт. Испитин көтөҕөбүт. Дьыбаантан холобура оҥоруохха сөп. Эппит дьарыктарбын, эрчиллиилэрбин хаатар күҥҥэ биирдэ, күн аайы оҥорор буоллахха, оҕо сиһэ тупсар. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, отто биһиги бу сюжет иннинэ эрчиллии оҥордубут дии. Вера Ивановна Контоева төрдүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын старшай тренерэ кэлэн оҕолорун кытта үөрэнээччилэрин, иитиллээччилэрин кытта биһитини сарсыардабытын уһугуннарда диэххэ наада. Оттон манна намно биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар ол курдук үтүө сарсыарданан олус үчүгэй эрчиллиилэри оҥордубут, күммүтүн бу курдук эрчиллииттэн саҕалаатыбыт. Тэҥҥэ оҥорустум махтал диэбиттэр. Сарсыарда бу курдук эрчиллиилэри оҥоттороргут буоллар диэн бэйэлэрин баҕа санааларын ыыталлар. Оттон төһө кыалларынан биһиги оскуоланын ону толоро сатыахпыт. Оннук. Итиэннэ сюжекка оҕолорго сүбэлэри эмиэ ити эрчиллиилэри көрдөрдүлэр. Бу сүбэлэри туспутугар туһаныахха уонна Ньургана. Эн сэрээккэни күн аайы оҥороҕун да? Оттон мин бириэмэлээх буоллахпына оҥоро сатыыбын. Чуолаан били эбиэт бириэмэтигэр олороммун оҥоро сатыыбын. Растяжкалары, эппин ууннарабын. Аха, онтон мин хороҕор арыт умнан кэбиһэбин. Умнан кэһэн Эрчиллиилэрбин оҥорорбун. Сөп, онтон биһиги сарсыардааҥы биэриибит иннин хоту айанныыр. Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар даҕатан Чурапчы оройуонугар сопхуос саҕанааҕы үтүө үлэһит дьон аатын үйэтитэр сыаллаах үлэһит дьиэ кэргэн үйэлэрэ умнуллубат диэн ааттаах кинигэ бэчээттэннэ салгыы сюжекка көрүөххэ. Кинигэ сүрэхтэниитэ улуус дьаһалтатын мунньахтыыр саалатыгар ыытылынна. Бу кинигэҕэ Хоптоҕо нэһилиэгин киэн туттар ыала, Эрэлик Эристиин аатынан совхоз чулуу ыанньыксыта, оройуон чемпион осеменатора, Саха СССР ахсыс ыҥырыылаах мунньаҕын депутата Парасковья Осиповна уонна норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, парком секретарэ Николай Степанович Дмитриевтар олохторун, үлэлэрин туһунан истиҥ-иһирэх ахтыылар, ыстатыйалар киирдилэр. Кинигэ тахсыытыгар дьоһун көмөнү Дмитриевтар кыыстара Анна Кривошапкина оҥорбут. Саамай сыаналыырым диэн оттон үлэҕэ бэриниилээх буолуу диэн, эппиэтинэстээх буолуу диэн уонна чиэһинэй буолууга ол оннук кинилэртэн миэхэ хаалан хаалбыт. Ийэбиттэн буолла ханнык баҕарар ыарахан балаһыанньаҕа кокку буолар этээччи кини киһи холобур олох ыксаатаххына ылаҥҥын эн тугу эмэ үлэлээбитинэн бар оччоҕуна ол тугун хомойбутун бэйэтэ тарханан барар кыра дьиэҕэ да буоллун туох да үлэ буоллун хаҕалаабытынан бар бартын хаҥата суох оҥорон киирэн бар оччоҕуна барыта орун оннугар түһэн иһиэҕэ диэн сүбэлиир этэ. Кинигэ Дьокуускайга Дани Алмаз компанияҕа 130 экземплярынан тахсыбыт. Кинигэ ааптара Клавдия Тарабукина биир сыл устата улууһу, нэһилиэктэри кэрийэн материал хомуйбут. Үлэлиирбэр миэхэ саамай күүс көмө уонна миин хайы дьоннорунан Семен Иванович Сергеев, Нагиндин Николаевич Сомосовтын чебатык үлэлэһэбит. Кинилэр миэхэ утугуатан үлэлиирбэр тугу хайыылар. Атаак мин бэйэм испэр иитиэхтээн сылдьыбыт бу киһи баҕатын толорор. Бэйэм инник бэйэм дьоннору үйэтитиигэ 2003 сыллаахтын үлэлиибин. Оҕолорго анаан бэйэм туохтаахпын, түмсүүлээхпин утум диэн улахан араас категория оҕолор, кырдьаҕастар барбааллар. Инньэ гынан үлэлииргэ үчүгэй. Бу курдук республика таар туруутугар норуот тыа сирин сайдыытыгар сүдү кылааттарын киллэрбит совхоз саҕанааҕы туруу үлэһит дьону сырдатар, үйэтитэр үлэ киэҥ хабааннаахтык ыытыллара наадалаах. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Кэрэни кэрэхсээн үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайын күндү көрөөччүлэр, саҥа үүммүт нэдиэлэ, саҥа үүммүт саҥа күн эһиэхэ үөрүүнү көтүүнү бэлэхтээтин, таһаарыылаах үчүгэй күнү баҕарабыт. Онтон биллэ тымныйда дии таһыдьа. Биллэ тымныйда, кырыа кыһыммытыгар киирдибит, оттон билигин халлааммыт өссө тымныйа турдаҕа дии. Оннук. Ол эрэн биһиги куттанарбыт ончу сатаммат, тоҕо диэтэххэ биһиги куораппытыгар, биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр Сардаана фабрика оҥорон таһаарар унтуулара биһиги атахпытын, уопсайынан доруобуйабытын харыстыыллар. Кинилэр олус үрдүк хаачыстыбалаах маннык унтуулары оҥорон таһаараллар. Уонна маннык унтуулары өтөрүнэн ханна даҕаны киһи булара хаарбах диэн этиэххэ сөп. Оннуттан бу курдук олус үчүгэй таһаалаах, кэрэ дьүһүннээх унтуулары кэттэххитинэ кырыа кыһыҥҥытын олус кэрэтик таҥан таарыаххыт уонна сылаастык сылдьыаххыт. Саамай сүрүнэ удамыр сыана уонна дии. Билигин Сардана фабрикаҕа үгүс элбэх скидка чэпчэтии буола турар, онон бу маҕаһыыннарга тиийэҥҥит эһиги атах таҥаһын даҕаны уонна бу үрдүгэ кэтэр соннорбутун, бэргэһэлэрбитин тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Кинилэр аадырыстара Киров уулуссатын 7 нүөмэригэр, ону тэҥэ Полина Сипенко 8 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэлэригэр бааллар. Күндү көрөөччүлэр, онтон маарыын эппиппит курдук биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр оонньуу саҕаланар. Ол курдук мин таптыыр спутнигым диэн сериалтан сиэттэрэн билигин номнуо республика бары кинотеатрдарыгар тахса турар Күн кыыһа Күннэй диэн олус үчүгэй киинэ буола турар. Ол киинэҕэ биһиги билеттэри оонньотуохпут. Биһиги оонньугут олус борустуой. Ол курдук, бу сериалы бары сөбүлээн көрбүт буолуохтааххыт дии. Киһи дьон биһирэбилин ылла, уонна то билигин бу улуустарга даҕаны уонна бу биһиги Дьокуускай куораппытыгар эмиэ көстө тураллар. Ол курдук, бу сериалга анааҥыт күндү көрөөччүлэрбит эһиги түөрт строкалаах хоһоон айаныытыахтааххыт. Олус үчүгэй хоһооҥҥо биһиги билиэт бэлэхтиэхпит бэйэҕит улуускутугар даҕаны то бу ханна олороргутунан тиийэн көрөр кыахтаныаххыт. Биһиги WhatsApp-пытыгар ыытыҥ хоһооҥҥутун, номнуо хоһооннор кэлэн эрэллэр быһыылаах WhatsApp-пыт дьэ уһуктан эрэр диэххэ сөп. Ото маарыҥаттан уһуктубута, манна эҕэрдэ бөҕөтө киирэн сытар, ааҕан иһитинэриэххэ дии. Үтүө сарданнан аха бу Вера Ивановны былырын эмиэ көрбүппүт. Бу Ити сиэнэ кыыһын уонна биир уолу илдьэ кэлбит. Сүүрүүгэ баран Арассыыйаҕа бастаан кэлбиттэр диэбиттэр. Олус маладьыастар диэннэр хайҕаан ыыппыттар күндү көрөөччүлэрбит. Вера Ивановна истэн үөрбүтэ буолуо. Кыргыттарбын нэдиэлэ саҕаламмытынан Лилияны, Танюшаны бу саҕаламмыт нэдиэлэҕэ сыалгыт туоллун диэн баҕарабын ийэҕит Даша диэн суруйар. Хэп, оттон күндү көрөөччүлэр бириэмэ көһүттэр эрэ биһиги эмиэ эҕэрдэлэргэ тохтуохпут, салгыы сарсыардааҥҥы сонуннары көрүөххэ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, дорооболорун. Саха сиригэр хорҕолдьуну хостооһун кэмэ бу сылга бу сыл 9 ыйын түмүгүнэн 607 тоннаҕа тэҥнэстэ, саамай элбэҕи Ян Олова тэрилтэ хостообут. Бу Россия арктическай зонатын Саха сириттэн бастакы резиденэ, биһиги бу проект кэскиллээх диэн көрөбүт, Тирэхтээхтэн бастакы концентраты былырыын эрэ ылбыттара уонна билигин Янолова бу сири үчүгэйдик туһанан эрэр диэн Айсен Николаев бэлиэтиир. Янолова Саха сиригэр хорҕолдьуну хостуур соҕотох тэрилтэ уонна регионтан бастакы резидент. Тэрилтэ Усуйаана оройуонун сиригэр-уотугар хорҕолдьуну хостуур. Санатан эттэххэ, бу сыл 9 ыйын иһигэр региоҥҥа чоҕу хостооһун кээмэйэ улааппыт, көмүһү хостооһун көрдөрүүтэ эмиэ үрдүүр. Халаан тымныйдаҕына, хаһаайыстыбалаахтар улахан сүөһүлэрин хото туттуохтара, маныаха быйыл астыыр-үөллүүр тэрилтэлэр эти соҕотуопкалыылларыгар республикаттан субвенция харчы тыырылынна. Барыта 74 мөлүйүөн көрүллүбүтүттэн 57 мөлүйүөнэ ынах сүөһү этин иһин төлөһөргө ананна, сылгы этин соҕотуопкалыырга 17 мөлүйүөн солкуобай буолла. Бу күҥҥэ үбүлээһин 4,9 бырыһыан улуустарга тиийдэ, туһааннаах харчы бэриллэн, соҕотуопкалыыр тэрилтэлэр ынах, сылгы уонна убаһа этин олохтоммут кээмэйтэн кырата суох суумаҕа ылыа суохтаахтар. Ынах сүһү сылгы этин заготовкалыырга көрүллүбүт өйөбүл субсидията 1 кило ынахха ынах этигэр 6 кубай, сылгы этигэр 7 кубай. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн рекомендациятан заготовкалыыр тэрилтэлэргэ ынах этигэр 1 кило 4 мээхтэн сокуобайтан кырата тутуохтаах, сылгы этин 3 мээх 15 сокуобайтан, убаһа этин 3 мээх 7 сокуобайтан кырата тутуохтаахтар. Уопсай былаан республиканан ынах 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 этин заготовкалыга 815 тонна, сылгы этигэр 214 тонна. Саха сирин иистэнньэннэрэ быстах хомуурга ыҥырыллан барбыт уолаттарга таҥас-сап эрэ буолбакка, күүһү-уоҕу эбэр, санааны көтөҕөр сахалыы харысхалларын оҥорон ыыталлар. Сылгы сиэлиттэн, кылтан оҥорбут кыракый дэйбиирдэрин Чита куорат байыаннай чаастарыгар сулууспалыы сылдьар уолаттарга ыытыахтара. Бу иннинэ Приморскай кыраайга гастроллуу бара сылдьыбыт артыыстарынан 200-тэн тахса харысхалы саллааттарга ыыппыттара. Били биһиги оҕолорбутугар хэптиэ бу күүһү, уоҕу биэрэллэригэр уонна эрэллээхтик сылдьалларыгар бу төрөөбүт дойдуларыттан харысхал курдук тиийиэхтээх. Онон бу акция үрдээх наадалаах акция дии саныыбыт. Саха сириттэн барбыт оҕолорбут туппуттара уонна биһиги ол кинилэр туппут хаартыскаларын бартын көрбүппүт. Кырдьык дьиҥнээхтик бу ис дууһаларыттан кинилэр бу харысхаллары тутан олороллор этэ. Онон бу кинилэргэ биһи харысхалларбыт күүс-көмө биэр буоллун уонна кинилэргэ эрэли уонна булана отон үтүө санааны үөскэттин диэн. Азия оҕолоро сайыҥҥы ахсыс оонньуу программатыгар эбии стендовай ытыы, саахымат, үҥкүү спорда уонна кикбоксинг киирдэ. Айсен Николаев иһитиннэрбитинэн, тэрийэр кэмитиэти дойду президенин Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев сүрүннүөҕэ. Республика вице-премьерэ Сергей Местников этэринэн, Азия түөрт кэриҥэ дойдутуттан Россия сэттэ федеральнай уокуругуттан, регионуттан хамаандалар кытталлара сабаҕаланар, барыта 3 тыһыынча кэриҥэ киһи ааҕыллар. Күрэхтэһиилэр Дьокуускай куорат сүрбэ биир эбийиэгинэн ыытыллыахтара, маныаха Туймаада стадиону саҥалыы уларытан оҥорор былааннанна. Ону сэргэ уулуссаларга, суолларга, спортивнай, аһыыр, олорор сир эбийиэктэригэр эмиэ өрөмүөн үлэтэ барыаҕа. Бу чаастаан сонуммут итинник бары үтүөнү баҕарабын, этэҥҥэ буолуҥ. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал буоллун, бу курдук биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр сахалыы сонуну истиҥ, саҥа күннүүн бииргэ буолуҥ. Аты күндү көрөөччүлэрбит эһиги Боотур диэн бу этэрээти билэр буолуохтааххыт. Билэ-көрө сэргии сылдьар буолуохтааххыт. Ол курдук Украинаҕа буола турар анал байыаннай операцияҕа баҕа өттүнэн кыттар кытталларын биллэрбит бу хорсун быһыылаах, олус күүстээх уонна бу үтүө санаалаах дьоннор бу этэрээткэ киирбиттэрэ. Бу этэрээт хорсун Дьонноох Боотур диэн этэрээт билигин спартакиада ыытаары сылдьар. Ол туһунан баһасарда биһиэхэ кэпсии кэллэ Саха Республикатын ыччат бэлиитикэтин салайар отделын салайааччыта Ирина Аркадьевна Федорова. Үтүө хассардынан. Үтүө хассардынан. Ирина Аркадьевна онтон оллоонноон олороммут хассардааҥы бу сандалы столбутугар биһиэхэ ыалдьыты кэлбиккэ эрэйиэхэ улахан махтал буоллун. Уонна Боотур туһунан билиһиннэриэххэ көрөөччүлэргэ. Хаһааҥҥыттан тэриллибитэй уонна ким көҕүлээн тэрийбитэй? Онтон бу хаамай улахан добровольческай этэрээт буолар. Олунньу ыйтан 105 киһилээх этэрээт хомуллан бу специальный военный операцияҕа кытта сылдьаллар. Кинилэр иһинэн киирэллэр быраастар, эдэрдэ быраастар бааллар. Уопсайынан араас хайысха. Учуталлар, быраастар, араас хайысха үлэһиттэрэ. Ото бу хотору спартакиада ытаар жаатиах сынньыйга ол туһунан. Бу спартакиадабыт бу Боотур этэрээт бириистэригэр диэн буолар. Сүрүн сыала-соруга диэн эдэр ыччаты бу сэбилэниилээх күстэригэр, Россия сэбилэниилээх күстэригэр сулууспаҕа эрдэттэн өй-санаа, там, эт-сиин өттүнэн бэлэмнээһин буолар, онно тутанна үөрэтээһин. Хөп, онно бу холобура спартакиадабыт ахсынньы ый ахсыс күнүттэн онус күнүгэр дылы буолаары турар. Икки этабынан ыытыллар. Икки этабынан уонна быйыл бу билэргит курдук Саха автономиятын сүүс сылыгар туһааннаах ылыллыбыт былаан иһигэр киирбитэ. Эбэтэр икки түһүмэҕинэн ыытыллар диэтин дии. Ол эбэтэр бастатан туран бастакы түһүмэххэ кинилэр бастаан республикаларыгар, улуустарыгар кытталлар дии. Ол кэнниттэн дьэ эһиэхэ эһиги спартакиадаҕытыгар иккис түһүмэххэ кэлэллэр да. Ити туһунан сиһилии кэпсиэххэ Икки этаптаах буолар. Бастакы этапта улус улууска нэһилиэк иккернааҕы күрэхтэһии ыыталлар. Бу холобура алтынньы 29 күнүттэн уже хаҕаланан туран хэтинни түмгэр дылы улуус этаптара буолаллар. Онтон иккис этаба бу Дьокуускай куоракка ахсынньыга ыытыллар. Ханнык спорт көрүҥнэрэ киирдилэр? Биэс спорт көрүҥэ киирдэ, то спартакиада атынан быһыытынан баскетбол киирбитэ. Онон таһынан бу пулевой стрельба, он таһынан военизированная эстафета, канат тардыһыы уонна туох ой хайан хаалдым. Атын бу манна спартакиадаҕа хастаах дьоннор кытталларый? Манна буллаҕына эдэр ыччат кыттар уон аҕастарыттан 35-тэригэр дылы уонна эбиһээт холобура балаһыанньатыгар икки сыл нэһилиэктэригэр олорор сирдэригэр пропискалаах буолуохтаахтар. Сайыпканы хайда биэрэллэрий? Хайаапканы буллаҕына оттон биһи улуустартан ылабыт. Холобура бу эппитим курдук икки бастакы этаба улууска ыытыллар. Онно кыайбыт нэһилиэк манна ахсынньыга финалга кэлэн кыттар. Сүрүн бириис тугуй? Хаамай хүрүн бириис оттон УАЗ массыына буолар. УАЗ массыына. Онтон таһынан онно көрүҥнэринэн эмиэ бу спортивнай оборудование нэһилиэккэ атылаһар гына сертификат. Олус үчүгэй бириистэр эбитти. Боотур этэрээт этэрээккэ уопсайынан бу киирэргэ туох ирдэнэрий? Холобура, ким эрэ бу этэрээккэ эмиэ чилиэн быһыттан киириэн баҕарар буоллаҕына. Ото бу бэйэтэ баҕарарынан баҕарбыт киһи, эдэр киһи кэлэн киириэн сөп буоллаҕа дии, иһин добровольческай диэн этэрээт буоллаҕа дии. Ол иһин холобура бу дойду чиэһин көмүскүөн көмүскүөн көмүскүөхтээх дьоннор эр дьоннор киирэллэр. Онтон бу спартакиада кэмигэр бириэмэтигэр буола турар кэмигэр кириэхтэрин баҕарбыт дьоннор эмиэ баар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии. Баар буолуохтарын сөп оттон биһи холобура сүрүн сыалбыт бу эппитим курдук именно бу тутанына эдэр ыччаты бэлэмнээһин буолар буоллаа дии үөрэтээһин бэлэмнээһин эрдэттэн ол иһин бу холобура спартакиадабыт спортивнай эрэ көрүҥнэргэ буолбакка именно бу патриоты иитэн таһаарыы өттүнэн эмиэ ыытыллар. Сөп махтал буоллун, маны курдук спартакиадаҕыт этэҥҥэ ыытылыннын уонна Боотур үлэтэ таһаарыылаах буоллун диэн баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэр онтон биһиги салгыы баран иһэбит. Дьокуускай устун алталыы камералаах биэс ГАИ массыыната айанныы сылдьан суол быраабылатын кэтиир буолуохтара. Автоураган диэн 360 кыраадыска тула өттүн барытын эргийэ сылдьан устар камералар киин куоракка баар буоллулар. Ол туһунан биһиги кэрэспэндьиэммит Дая Барашкова материал бэлэмнээти көрүөххэ. Дьокуускайдааҕы ГАИ инспекциятыгар суол быраабылатын кэһиини фиксациялыыр анал мобильнай автоураган диэн аппарат туттарылынна. Комплекс камералара тула өттүгэр буола турары 360 градуска кэтиир. Суол быраабылатын кэһиини, массыына төһө түргэн сырыылааҕын, көҥүлэ суох сиргэ тохтообут техникалары көрдөрөр. Суол күрүлгэнигэр айаннаан иһэн инспектор кэһиллиини оҥорбут көрдөтүүгэ сылдьар суоппары аппарат сигналын нөҥүө дөбөҥнүк быһаарар кыахтанна. Бу статистика быһыытынан көрдөххүнэ биһиэхэ суолга иһэн баран айаннааччы дьоннор олох олох сүгүн аҕайаабаттар эбит. Онон була основной задачата буллаана именно бу кини итириктэри тутуохтаах диэммит биһиэхэ юса. Отон туга диэн профилактиката диэн. Тоҕо да бу кини өссө потогу бартын көрөр массыына ааһарын барытын. Ону булаана бу гаиларга булаана билигин базалаахтар бээлэрэ. Онно булаана бу эрдэ тутулла сылдьыбыт правата быһыллыбыт дьоннор базалары бата киирэр. Ол, например, киирдэ маны уже киирэ сылдьар. Оччоҕо кини ол айнаастата ол массыына, например, уже сразу бу массыына лишенник диэн көрдөрөр. Оччоҕо инспектор булаана уже кинини тохтотон уже бэрэбиэркэлэр. Бу саас оборудование тест быһыытынан киин куорат суолугар бэрэбиэркэни ааһан, кырдьык туһалааҕын инспиэктэрдэр бэлиэтээбиттэрэ. Ити түмүгүнэн Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн үп көрүллэн, саҥа технология олоххо киирдэ. Республика харчытынан 30 миллиоҥҥа биһиги бу биэс комплекс атылаһаммыт туттардыбыт. Уонна бу комплекс араас өҥөлөөх бу бырааба суох массыына суоппардары тутар бырааптаах учуокка турбатах массыыналары бэлиэтиир программалаах. Ол иһин бу мин саныахпар бу комплекстар үлэҕэ киирэннэр биһиги суолбутугар бэрээдэк өссө үрдүөҕэ уонна биһиги бу үлэни өссө салгыы ыытыахпыт. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн маннык анал комплекснай аппарат биэс массыынаҕа олордулунна. Бу система устубута барыта киин тэрилтэҕэ планшет нөҥүө бэриллэн, сиһилии үөрэтиллэн суоппардары кытта тустаах үлэ барыаҕа. Маннык анал бырагыраамма суолга саахал тахсыытын аччатар соруктаах киирдэ. Саҥа сүүрээн хас биирдии суоппар уруулга олороругар, суол быраабылатын тутуһа сылдьарыгар төһүү буолуохтун. Дая Барашкова, Жолустан Иннокентьев, Андрей Лазарев, Дьокуускай. Дьэ, кырдьык, суол быраабылатын кэспэккэ, маннык эйэ-дэмнээхтик бэйэ-бэйэни убаастаһан айанныы сылдьыахха уонна маннык курдук саҥа массыыналар кэлэллэрэ, камералар аныгылыы ирдэбилгэ эппиэттииллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Онтон биһиги маарын оонньуу биллэрбиппит. Оннук, ол курдук Мин таптыыр спутнигым диэн сериалы күндү көрөөччүлэрбит бары сэргээн, сөбүлээн көрбүт буолуохтааххыт. Билигин ото туспа айымньы туспа киинэ буолан, Күн кыыһа Күннэй диэн бу Дьокуускай куорат бары киинэ театрдарыгар, саалаларыгар, ону тэҥэ улуустарга эмиэ көстө турар. Бу киинэҕэ биһиги оонньуонньуппуппут. Ол курдук, эһиги сериалга анааҥыт хоһоон айан ыытыахтаах этигит. Олус элбэх биһиэхэ... Номнуо олох сүүһүнэн хоһоон киирэн сытар киирэн сытар. Бары даҕаны наһаа редакцияҕа олох дьүүллүүр сүбэ үлэлии олорор. Хас биирдии хоһоону бартын ааҕаллар. Уонна саамай-саамай Бу дьүүллүүр сүбэ сөбүлээбит хоһоонун биһиги бүгүн кыайыылаах быһыытынан таһаарыахпыт. Бу манна көрөөччүлэрбит кыратык өйдөөбөтөхтөр быһыылаах олус уһун хоһооннору иҥин хуруйан ыыппыттар. Күндү көрөөччүлэр оннук ыытар наадата суох. Түөт эрэ ыстарака наада биһиэхэ. Түөт строкалаах кылгас, маннык четверостишие диэн буолар диэн нууччалыы эттэххэ, оннук хоһоон наада. Манна быһатардан ааҕан иһитинэриэххэ. Күн кыыһа күннэйим күлэ мичилийэ үөрдэҕин, күн кэриэтин кэрэтин, күн күлүмүйэ диэн ыытааччыбыт көрөөччүбүт ыыппыт сеп маны салгыы ханныгы ааҕан иһиэххэ бүй манна олох олус элбэх хоһоон баар ханныгы баҕар Көрөөччүлэрбит олус хомоҕой сахалыы тыллаахтарыттан киһи астынар онно үөрэр дии. Наһаа үчүгэй баай тылынан суруйбуттар. Хэп бу сахалыы биһиги олус минньигэс тылбытынан наһаа үчүгэй маннык хоһооннору айан Бу манна Олус табыгастаах, хайда эрэ маны хомоҕой тыллаах хоһоон кэллэ. Күһүҥҥү сылааны күҥҥэ күн кыыһа күннэй киинэ сарсыардааҥы саҥа күҥҥэ сырдатыллан салаллан кэллэ диэн. Хайдаҕый? Олус үчүгэй. Чэ мантан дьүллүүр сүбэ талыаҕа хайаан да онтон биһи салгыы барабыт. Ол курдук Бүлүү улууһугар тиийэбит. Бүлүү улууһугар эбии үөрэхтээһин сүрүн кыһатыгар Нина Протопопова аатынан Кэскил оҕону сайыннарар кииҥҥэ оҕолор сөбүлээн сылдьаллар, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Ол курдук быйылгы үөрэх дьылыгар манна сүүрбэттэн тахса куруһуок үлэлиир, онно сүүстэн тахса оҕо дьарыктанар эбит. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Кэскилгэ 70-тан тахса сыл устата элбэх оҕо дьарыктанан эргиччи сайдан таҕыста. Ол курдук педагогтар оҕо интэриэһин, дьоҕурун, баҕатын көрөн араас хайысхалаах куруһуоктары ыыталлар. Олортон биирдэригэр суол эдэр инспектордара эбии үөрэххэ күн бүгүн түөрт оҕо уһуйуллар. Суолга хайдах тутта-хапта сылдьыахха наадатын, оҕолорго эрэ буолбакка төрөппүттэргэ эмиэ ол үлэни барытын тириэрдэ сатыыбыт. Ол курдук биһиги бу ДОСААФ преподавателлэрин кытта уонна ГАИ үлэһиттэрин кытта күүскэ үлэлээммит араас профилактическай беседалары, акцияларга кыттабыт. Ол гынаммыт биһи оҕолорбутун конкурска кытыннаран элбэх үрдүк ситиһиилэрдээхпит. Куруһуок түөрт сылтан бэттэх үлэлиир. Манна алталарыттан 12-лэригэр дылы саастаах оҕолор дьарыктаналлар. Онуоха суол быраабылаларыгар сэрэхтээх буолууга, итиэннэ идэни талыыга иитэр-үөрэтэр хайысхалаах үлэ ГАИ сотрудниктарын, ДОСААФ үлэһиттэрин кытта бииргэ барар. Биһиги бүгүн суолга таҕыстыбыт. Бу бу то массыылары тохтотобут, уна уна детское кресло то безопасность баарын көрөбүт. Биһиэхэ ДОСААФ ДОСААФ преподавателлэр көмөлөһөллөр, уонна ГАИ сотрудниктара. Ити курдук эбии үөрэхтээһин сүрүн кыһатыгар Нина Протопопова аатынан Кэскил оҕо сайдар киинигэр оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Ол курдук быйылгы үөрэх дьылыгар манна 29 араас хайысхалаах куруһуокка тыһыынча кэриҥэ оҕо дьарыктанар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов. Бүлүүлэргэ махтал. Биһиги онтон маны курдук оҕолор бэйэтинэн тэринэн үлэлии дьалларын көрөммүт олуһун диэн үөрэбитти. Ото салгыы Майа сэлиэнньэтигэр барыахха. Ол курдук Майа сэлиэнньэтигэр саҥа комсомол болуоссата үлэҕэ киирэн бу соторутааҕыта оттон үлэтин арыйан үлэлээтэ. Манна оттон олохтоохтор даҕаны олус үөрбүт буолуохтаахтар. Бу туһунан биһиги билигин салгыы тэттик сонун кэпсиэхпит. Майа Комсомол уулуссатыгар баар былаһаакка улахан бэлиэ бырааһынньыктар тэриллэр. Көннөрү күүлэйдии сэргэхсийэ кэлээччи да элбэх буолан, өрүү даҕаны олохтоохтор тоҕуоруһа мустар түмсэр бэлиэ туоналара этэ. Онон төһө эрэ кэм иһинэн тустаах былаһаакканы сөргүтэн, тупсаран оҥоруу наадата тирээбитэ. Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо былырыын сөбүлээн сылдьар сирдэрин саҥардарга быһаарбыттара. Нэһилиэк бу көҕүлээһинигэр олоҕуран АЛРОСА үбүн суотугар ыытыллар Олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ национальнай бырайыак үбүлээһининэн Майа сэлиэнньэтигэр анал үп көрүллэрэ ситиһиллибитэ. Бырайыак тутаах сыала дьон-сэргэ сынньанарыгар, сэргэхсийэригэр сөптөөх хаачыстыбалаах гына оҥоһуллубут уонна аныгы кэм ирдэбилигэр түбэһэр, ийэ айылҕа устуоруйа уонна олоҕурбут үгэс тэҥҥэ алтыһар туоналарын тэрийии буолбута. Биһиги Майа нэһилиэгин олохтоохторо бу өр күүппүт Комсомольскай болуоссаппыт арыллыбытыттан олус үөрдүбүт. Уонна бу Комсомольскай болуоссат биһиги Майабыт олохтоохторугар, эдэр ыччаттарыгар, эдэр ыалларыгар, ыаллар бииргэ семьянан кэлэн күүлэйдииллэригэр, сынньаналларыгар оһуобай үчүгэй условия буолла. Уонна бу ыччаттарбытыгар сүдү улахан улахан бэлэх буолбут буолла диибин. Уонна Майабыт өрүү сайда чэчирии турдун. Бу курдук Майа олохтоохторугар, Майа сэлиэнньэтин олохтоохторугар эһиэхэ саҥа былаһаакка үлэҕэ киирбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оннук биһиги салгы сюжет көрүөххэ. Нэһилиэк дьонун нус-хас олоҕо доруобай туруктаах уопсастыбаттан тутулуктаах чөл олохтоох нэһилиэк инникигэ эрэллээх. Эһиги болҕомтоҕутугар Маалыкай олохтоох телестудия бэлэмнээбит сюжета. 2022 сыл Маалыкайга сомоҕолоһуу сыла. Дойдубут туһугар биир сомоҕо буолан диэн санаанан салайтаран, нэһилиэкпит олохтоохторо сүбэ мунньахха мустан санаа атастастылар. Мунньах сүрүн боппуруоһунан нэһилиэккэ арыгы атыытын бопсор, арыгыны атыылыыр лааппы оҕону иитэр-үөрэтэр, сайыннарар, дьарыктыыр тэрилтэлэртэн сокуонунан көрүллэн ырааҕын чопчулааһын тула ыытылынна. Көрсүһүүгэ култуура киинин саалата толору дьон чахчы нэһилиэгин туһугар кыһанарын, биир сомоҕо буоларын биллэрэ кэлбитэ олуһун диэн үөрдэр. Нэһилиэк сэбиэтин дьокутааттарын быһаарыныытынан Бордоҥ нэһилиэгэр 2013 сылтан арыгы атыытыгар хааччахтары олоҕуран тураллар. Ол эбэтэр үөрэх тэрилтэлэриттэн, оскуолаларыттан, оҕо уһуйааннарыттан, спортивнай былаһааккалартан аргы маҕаһыына 300 миэтэрэ тэйиччи туруохтаах диэн уурааҕа буолар. Онон сиэттэрэн нэһилиэккэ арыгы маҕаһыына букатын суох буолта 10 сыл буолла. Мунньахха нэһилиэк дьоно-сэргэтэ эдэрдиин кырдьаҕастыын аргы атыылыыр маҕаһыын арыллан нэһилиэнньэҕэ аһыы утаҕы атыылыырын утарарын биллэрэр. Аргы боппуруоһа нэһилиэккэ турбута дьигинэн ыраатта. Ото бу уоһалыста кэнники уоһалыста тото аргы атыыламмат буолан нэһилиэк нус-хас олоҕу олордо диэн мин бэйэм тус бэйэм санаалаахпын. Аргы атыыламматын туһугар оттон мин куоласпын биэриэм дэһэбин. Мин бүгүҥҥү мунньахтан астынан баран эрэбин. Ой нэһилиэк олохтоохторун ыҥыраннар үчүгэй боппуруоһу көрдүбүт. Биһиги биһи мунньахтаабыт мунньахпыт иһит баҕарабыт. Мин оскуола представителя, блин, исполняющий обязанности директора буолан олорорун быһыытынан бу аргы дэриэбинэбитигэр дойдубутугар атыыланарын олох утаран турабын. Онно бу уопсай үбэлээх мунньахха кэлэммит бу оскуолам коллективын кытта кэлэммин ханаабытын этээри турабыт диэн. Тобиһиэхэ бу арыгы атыыламматаҕа 12 сылтан, 2012 сылтан бэйэм бу оскуола үөрэнэр эрдэхпиттэн акция тэриллибитигэр плакаттаах тахаммыт утарсыбыппытын өйдүүбүн. Ол курдук билигин оннук позицияны тутуһаммыт бу кэлэр көлүөнэни, кэлэр кэнаас кэнчээри ыччаппытын доруобай, чөл олохтоох, спорка тардыһыылаах аргы алдьархайын барыта хас да көлүөнэ биир билэр, истэр, көрө сылдьар. Онон бу биһиги маны утарсыаххайыҥ, саха дьоно уонна чөл олоҕу доруобай олоҕу туһуоххайыҥ диэн ыҥырабын. Спорт өрө туһуоххайыҥ. Бу буолан ааспыт аргыны утары миэрэлэри ылыы мунньаҕар биһиги эдэр ыччат биир санааннан сиэттэрэн сөбүлэҥмитин биллэрэбит. Кэлбит дьон биир да куолаһынан утарбакка бары биирдик сөптөөх дьаһал ылынарга, ол эбэтэр үөрэх тэрилтэлэриттэн, уйааннарыттан, былаһааккалартан уонна култуура кииниттэн арыгы атыылыыр маҕаһыын 300 миэтэрэ тэйиччи турарын элбээтиннэрэргэ куоластаан 2 километр быстылар. Ону кытта мунньах протоколугар арыгы атыыланарын биир киһи курдук утаралларын нэһилиэк эр дьоно бары турунан көҥүлэ суох арыгы атыылыыр дьону уодьуганныырга турунар кэмнэрэ кэлбитин, күүстээх үлэни ыытарга уолдьаспытын киллэрдилэр. Ити курдук аргыны утары охсуһуу биһиги республикабыт улуустарыгар ыытыллара биһигини үөрдэр диэххэ наада. Кырдьык арыгы туохта үчүгэйгэ тиэрдибэт. Онон дьэ чөл олоҕу тутуһуохха, аргыттан табахтан аккаастаныахха. Оннаттан биһиги WhatsApp-ытыгар олус элбэх хоһоон бөҕөтө киирэ турар. Итиэннэ манна эҕэрдэлэр бааллар. Биир эҕэрдэни ааҕан иһитинэрбин көҕүллээҥ. Дорооболоруҥ, баһаалыста эҕэрдэбин тиэрдиҥ диэбиттэр. Амма улууһун Амма нэһилиэгэр олорор күтүөппэр Солдатов Дмитрий Николаевичка олоҕуҥ орто омурҕанынан өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэ истиҥин ыытабын. Оҕолоруҥ сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн өссө уһун дьоллоох олоҕу олор диэн алҕаатаҕым буолуохтун эҕэрдэни кытта Үөһээ Бүлүүттэн Сэмэн Тэрэппиимэбис диэн көрөөччүбүт суруйбут. Бу курдук биһиги бу WhatsApp нүөмэрбитигэр олус элбэх эҕэрдэ буоллун, олус элбэх эппиэт киирэр. Биһиги оонньоонньоппуппут. Мин таптыыр спутнигым сериалга анаан эһиги хоһоон айан ыытыахтаах этигит. Бу курдук олус элбэх көрөөччү биһиэхэ хоһоон айан ыытар баһа Биһиги онтон биири ааҕабыт. Дьикти кэрэ киинэни күн кыыһа күннэйи дьэ көрүөм турдаҕа, күүртэн сэргиэм буллаҕа, күүтэн сэргиэм буоллаҕа диэннэр эмиэ ыыталлар. Ото күндү көрөөччүлэрбит бу курдук эһиги хоһоон айаҥҥыт ыыта олорун биһиги дьүүллүүр сүбэбит диэххэ, биһиги редакциябыт дьүүллүүр сүбэтэ олус үчүгэй хоһоону бэйэтэ талан кыайыылааҕы быһаарыаҕа, онно то кыайыылааҕы кытта аһаҕас эфиргэ эмиэ кэпсэтиэхпит. Оннук. Аха, уонна то бүгүҥҥү күнтэн биһиги каналбыт программатын кыратык сырдатыаххайын, ол курдук 10 час 15 мүнүүтэҕэ саха сатаабата суох биэрии тахсыаҕа манна саҥа миэбэли саҥардыахтара, дьоҕурдаах дьону кытта көрсүөхтэрэ. Ону тэҥэ бу кинигэ ыыта ааптардара, бу биэрии ыытааччылара акция биллэрэллэр. Бу сэтинньи икки күнүгэр диэри эһиги биһиги ханаалбыт дьиэтиттэн 112 хоһуттан бу кинигэни атыыластаххытына эһиги тута оонньуу кыттыылааҕа буолаҕыт. Ол курдук сүрүн бириис массыына иистэнэр массыына буолар уонна бу дьиэҕэ уокка туттуллар араас мал-сал маҕаһыыннарыттан сертификаттар оонньонуохтара. Онон оттон күндү көрөөччүлэрбит саха сатаабата суох кинигэни биһиги дьиэбит 112 хоһуттан кэлэн атыылаһын уонна тута бу акцияҕа кыттыылаах буолун диэммит. Күндү көрөөччүлэрбитигэр бу сарсыарда эмиэ сонуннаан эт кэпсиибит. Аха, оннук. Уонна уопсайынан даҕаны бу саха көрдөрөр-иһитинэр компания программаларын барытын көрүҥ. Онтон салгыы кылгас рекламаҕа. Саҥа күн биһиги саха көрдөрөр-иһитинэр компания эһигини бу үмүк кэрэ күннэн истиҥник сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна биһигинниин бииргэ буоларгыт иһин улахан махтал тылларын этэбит. Саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытыгар Нюргуяна Александрова. Уонна Аскалон Семенов бу студияҕа эһитини кытта бииргэ буола турабыт. Аты күндү көрөөччүлэрбит саҥа күҥҥэ эрчимнээх туругу уонна туппуку тылсыбыккыт барыта сатанан иһэригэр баҕарабыт. Бу час кэриҥэ биһитини кытта бииргэ буолун диэммит уонна эһиэхэ ыҥырыы ыҥырыыбытын этэбит. Онтон салгыы сахабыт сиригэр халлаан туругун билсиэххэ. Ол курдук Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6, сүрбэ 1, күнүс 11, илин эҥэргэ 16, 7, соҕуруу улуустарыгар 7, күнүс 3, Бүлүү сүнньүнэн 10, күнүс 3, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, күнүс 9 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарыгар 4, күнүс 2. Халыма Индигир улуустарыгар сүрбэ 6, күнүс 14, Дьааҥыга сүрбэ 5, күнүс 19 градуска сылыйыаҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 15, күнүс 11 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 13 градус, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 7 9 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Аха, 7-9 градус тымныы буолуоҕа күндү көрөөччүлэр. Халыҥнык таҥнаһыдьыахха биллэ тымныйда. Көрдөххө эрэ бу 7-9 эрэ градус курдук дии. Онтон бile киһи маннык таһырдьа таххан хаамтаҕына, хайда эрэ маннык иһин бириэмэ буоллаҕына, Салгыннаах, олус салгыннаах, тымныы. Уорааннаах оҕус дии. Онон дьэ доруобуйабытын харыстаныахха, халыҥ оҕустук таҥнаһыдьыахха сөп. Уонна бу биһиги сарсыарда ахсын уһуктаат даҕаны түннүкпүтүн арыйа биэрэбит, күн-дьыл туругун билсэн баран сөп диибит. Сөп диэн бараммыт төттөрү кэлэбит, олоппоспутугар лоп гына олоробут, телевизорбитин холбуубут уонна дьэ туох сонуннаахыный диэн баран көрөн олорооччубут. Ол курдук Билигин сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, дорооболорун. Байыаннай сулууспалаахтарга анаан республика урбаанньыттара экипировкалары, оборудованиелары оҥорорго ылыстылар. Ол курдук балааккаларга туттуллар өр кэм умайар 60 квадратный метр иэннээх сиргэ туһаныллар оһохтор оҥорон саҕалаатылар. Ил Дархан бэлиэтээбитинэн Саха сирин промышленниктара Россия армиятын хааччыыга элбэх партия маннык оһох таҥарга бэлэмнэр. Оттон бөдөҥ да, дьоҕус да тэрилтэлэр мобилизованнайдарга анаан экипировкалары, оборудованиелары оҥоруохтара, сырьенан, матырыйаалынан, таҥаһынан-сабынан регионнааҕы суһал ыстаап тохтолоһу хааччыйыаҕа. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэр биир олорор дьиэ уонна икки социальнай эбийиэк убатыллыбыт гаас оттукка көстө. Одунулар ититиигэ туһаныллар мастан, таас чохтон сыыйа-баайа билиҥҥи үйэ табыгастаах оттугар көһөллөр. Нэһилиэккэ биир бастакынан чааһынай дьиэҕэ Николай Корякин холботто. Олохтоох дьаһалтаттан ыйыталаһан, сүбэлэтэн, чэпчэтиилээх кредит ылбыт, тустаах тэрилтэни кытта дуогабардаһан барытын таҥан биэрбиттэр. Газгольдербыт емкоһа 5 тонналаах диэн. Онно сыаната буоллаҕына толору заправкаланнаҕына 51 300 мөһөөх буолбута. Онто уонна оһох отторбар холобура алта хэтте бырысыабынан кыстыыр трактор бырысыабынан онтугайым уонну уйун тыһыынча сыаналаах буолар. Аны сыаната ыгарыттан тэҥ буолан таххар уонна ол оннугар бириэмэлээх буолан тахабын. Оһох оттуоппун. Дороги Арктики тэрилтэ быйыл биэс улахан кыамталаах саҥа тимир көлөнү тутта. Ол иһигэр көһө сылдьан үлэлиир техническэй бэрэбиэркэни оҥорор пуун, икки самосвал, автогрейдер, автокран, экскаватор баар. Ааспыт күннэргэ кэлбит техникэлэри суруналыыстарга билиһиннэрдилэр уонна үөрүүлээх быһыыга суоппардарга күлүүстэри туттардылар. Кыһыҥҥы суол турдар эрэ, көлөлөр Арктика улуустарыгар суол үлэтигэр, муоста тутуутугар туһаныллыахтара. Чуолаан Орто Халымаҕа хас да техника тиийиэҕэ. Росрезервтэн кран кэллэ. Ити краны эмиэ бу уһук хоту арктическай улуустарга барыаҕа. Ити Ус Яна районугар итиннэ элбэх биһиги муосталардаахпыт. Ити ремоннарыгар ити кран үлэлээн муосталар эмиэ этэҥҥэ үйэлэр уһаан уһуннук үлэлиэхтэрэ диэн эрэллээхпит. Бу үлэни салгыы ыыта туруохпут. Техника ылааһынын төһө да ыарахан кэмнэр буолаллар. Оннуттан син биир уһук хоту биһиги правительство даҕаны, Ил Дархан даҕаны болҕомтотун уурар. Үрүҥ халааттаах аанньал диэн былыргыттан норуокка убаастанар, ытыктанар киһи. Бу идэни чахчы бэриниилээх, дьоҥҥо көмөлөһөр аналлаах, күүстээх санаалаах дьон талар. Ньурба куоратын Кыталык култуура киинигэр үөрүүлээх быһыыга медицина эйгэтигэр саҥа хардыылары оҥорор эдэр специалистары сүрэхтээтилэр. Манна аҕам саастаах, ытыктанар бэтэрээн үлэһиттэр эдэр дьоҥҥо үтүө алгыс тылларынан анаатылар. Тэрээһин үгэс быһыытынан сыллата ыытыллар. Быйыл 22 эдэр бырааһы уонна медицина алын персонал үлэһитин үөрэ көрүстүлэр. Санатар буоллахха, Ньурба улууһун доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр 30% эдэрдэр, орто саас түрдэн бииргэ тэҥнэһэр, сылын ахсын уончалыы специалист үөрэҕин бүтэрэн үлэлии кэлэр. Биһи Ньурба медколледжка үөрэнэн бүтэрбитим. Манна филиалка. Манна филиалар бүтэр шөбай. Үдүтүнэн үөрэнэн баран практика бүтэр. Манна теленер качар болмут. Барда бәй билер жамып болабыт шөбай. Аны үле тасы бүтэр билеген медсестра медпрофилактика была лечебен. Аны болланы уже үле арты сыһанна хатып барды. Үшүгэй, эдэр специалисттарга условия үшүгэй. Бу бүгүн посвящение малда специалистов боламмыт. Эдэр коллегалар бытын кытта билсен үшү байдык. Бары дүмсен билсестебит үшүгэй тәрәһин астабит. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Коллегаларбитигэр махтал буоллун, сойбот сонун доҕордоох биһиги саҥа күн биириибитигэр эһигини уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Онтон маарын оонньуу биллэрбиппит, санатабыт, түөт устуруокалаах хоһоон суруйан ыытыахтааххыт. Бу манна олус элбэх хоһооннор киирэн сыталлар. Биирдэстэрин ааҕан көрүөххэ дии. Ааҕыкка. Күүтүүлээх күн кыыһа Күннэй оонньуур киинэтин киэһэ буоларын күүтэн, кэрэхсэбиллээх киинэни көрөн сэҥээрэбит диэбиттэр уонна таптал сааһы билиммэт сүрэх күүскэ тэбиитэ эдэр сааһы эргитэн тиийэн кэллэ соһуччу. Ол курдук, күн кыыһа Күннэй киинэтин бу билигин республикабит киинэ театрдарыгар, ону тэҥи саалаларыгар көстө турар биһи маныаха оонньуу биллэрбиппит. Күндү көрөөччүлэрбит өссө даҕаны хоһоонноргутун ыыта турун, оччоҕун оттон биһиги кыайыылааҕы кытта сотору кэминэн аһаҕас эпиргэ кэпсэтиэхпит. Манна сорох көрөөччүлэрбит номнуо киинэҕэ сылдьыбыттар эбит, бэйэлэрин санааларын суруйбуттар. Маннык курдук киинэҕэ сылдьыҥ, бэйэҕит санааҕытын үлэстиҥ диэн эмиэ ыҥырабыт. Онтон биһиги салгыы сулустар кэпсээннэрин истиэххэ, бүгүн биһиэхэ туох сүбэлээх эбиттэрий? Хой, кэлин дьон этиитинэн сылдьарын элбээбит, бэйэҥ тус санааҕын искэр хаайбакка этэриҥ ордук. Кими да буруйдаама, хорсун майгыгын көрдөрүөххүн наада. Оҕус, дьону бэйэҕэр тардар, сирдиир, кинилэргэ холобур буолар абылаҥнаах эбиккин. Эн үтүө сыһыаныҥ, оҥорор дьыалаҥ үрдүктүк сыаналанар. Иигэрэлэр, харчыны кытта сибээстээх улахан дьыалаҕа ылсарга ыксаама. Ситэ быһаарыллыбатах кыһалҕаларыҥ инники былааҥҥар мэһэй буолбаттарын курдук түргэнник түмүктүүрүҥ ордук. Араак, доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эйигин хайдах бааргынан таптыыллар, сыаналыыллар. Бэйэҕэр эрэллээх буол, куһаҕаны ырыҥалаама. Хахай, куруук иннигэр тиэтэйэ сатыыргын уҕарыт, бириэмэ баран иһэр. Билиҥҥи кэмҥэ баары сыаналаа, буола турар кэрэ түгэннэри мүччү тутума. Кыыс, үлэҕэр элбэҕи ситиһиэххин мэһэйдиир, бытаардар дьон баар. Туруоруммут сылгын ситиһиэххин баҕарар буоллаххына, кинилэргэ аралдьыйбакка дьыалаларгын аа-дьуо түмүктээ. Ыйааһын. Билбэт дьоҥҥун кытары сэрэхтээх буол, соһуччу айаҥҥа турунума. Ыксаллаах быһыыга-майгыга холку буол, хайа баҕарар быһаарыныыга эппиэтинэстээхтик сыһыаннас. Скорпион. Олоххор буола турар араас түгэннэртэн ыгылыйан дөрбү сылайбыт буолуоххун сөп. Киэһэ эти-сиини дьарыктыыр саалаҕа баран тыыҥҥын таһааран уоскуйан кэл. Охчут, бүгүҥҥү күҥҥэ үгүс үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Аймахтаргын, чугас дьоҥҥун кытта түмсүөҥ. Былааннаабытыҥ барыта туолар, туруоруммутуҥ силигэ ситэригэр табыгастаах күн. Чубуку. Тапталлааххын кытары ханна эрэ баран күөрэйдээн, дьиэ түбүгүн кыратык умна түһүөххүн сөп. Тус олоххор эмиэ болҕомто ууруоххун наада. Күрүлгэн. Өйгөр түһэр саҥа санаалары тута сурунан иһэриҥ ордук. Онтукайын кэлин толкуйдаабыт бырайыактаргын саҕалыыргар кынат буолуоҕа. Балыктар. Бүгүн үлэҥ кэннэ ханна эрэ баран сынньанан, санаалыын уоскуйан, саҥа тыын ылан кэл. Духуобунай дьарык доруобуйаҕар туһалаах буолуоҕа. Ото бу биһиги бу сахабыт сиригэр ону тэҥэ бүтүн аан дойдуга туох сонун баарын бастакынан билэн кэллибит. Ону эһигини кытта үллэстэбит. Ол курдук бастакы тэттик сонуммут буолар Саха сирэ Арассыыйа састаабыгар киирбитэ 390 саха СССР тэриллибитэ 100 саха тылын үөрэтии саҕаламмыта 100 сылларын көрсө бу сыл сэтинньи сүрбэ үс сүрбэ түөрт күннэригэр саха тылын литэрэтиирэтин уонна култууратын учууталларын өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис сийиэһэ ыытыллара былааннанар. Төрөөбүт тыл уонна литэрэтиирэ учууталларын иккис сийиэһин көрсө элбэх кэпсэтии, чопчулаһыы, сүрүн соруктары торумнааһын бара турар. Кэлэр 2023 сыл Арассыыйа бэрэсидьиэнин ыйааҕынан дойду үрдүнэн педагог уонна настаабынньык сылынан биллэриллибитинэн, Саха сиригэр төрөөбүт тылынан үөрэтиигэ, иитиигэ, саха тылын сайыннарыыга сыһыаннаах тэрилтэлэри ситимнээх үлэҕэ киллэриигэ, саха тылын үөрэтэр учуутал ыстаатыһын үрдэтиигэ күүстээх үлэ барар. Онтон бу сонуну элбэх киһи истэн үөрэрэ буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Быйыл сэтинньи төрдүс күнүгэр Арассыыйа олохтоохторун 2005 сыллаахха Российскай Федерация бырабыыталыстыбата бигэргэппит судаарыстыбаннай бырааһынньыга норуот сомоҕолоһуутун күнэ күүтэр. Российскай Федерация Үлэҕэ кодексын 95 ыстатыйатыгар олоҕуран бырааһынньык иннинээҕи сэтинньи үһүс күнүнээҕи үлэ бириэмэтэ биир чаас кылгаан биэрэр. Быйыл сэтинньигэ Арассыыйа олохтоохторо 21 күн үлэлиэхтэрэ уонна 9 күн сэтинньи төрдүс күнүн ааҕан туран сынньаныахтара, диэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Оттон салгыы биһиги ыраах Булун улууһугар тиийэбит. Ол курдук Бүлүү Намыы нэһилиэгин Бороҕон орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ учууталларын кытта ыраах Ураһа учаастагар тиийэн былырыын бултанар дьиэ туппуттара диэн Саха сирэ суруйар. Нэһилиэктэн 42 километр тэйиччи сытар Ураһаҕа диэри оскуола үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин бурааннарынан айаннаан тиийэллэр. Урут балааккаҕа хонор эбит буоллахтарына билигин дьэ туттубут буолан балыктыырга услуобуйа баар. Оскуола уолаттарын балыкка ОБЖ учуутала Андрей Стручков уһуйар. Каникул саҕана уолаттары кытта эр дьон учууталлар сылдьаллар, араас тэрээһиннэри ыыталлар, балыктарын оскуола буфетыгар туттараллар. Ол сылдьан иһэргэ муус ылан хаһааналлар эбит. Ити курдук Бороҕон оскуолатын оҕолоро сыл аайы айылҕа тыйыс условиятыгар сылдьан айылҕа биэрбит күһүҥҥү быйаҥыттан күһүн хото туһаналлар. Олус үчүгэй дии. Оннук. Ото күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыыбыт, биһитин кытта бииргэ буолун диэммит этэбит. Ото билигин кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн биэриибитигэр көрсүөхпүт. Онон биһитини кытта Өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун амарах санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо биһиги Саха телевидениетэ саамай сарсыардааҥы биэриибит саҥа күн үлэтин салгыы ыытар уонна эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Онтон тэттик сонуннарга эбии курдук этэр буоллахха бу аҕыйах күннээҕитэ Саха сирин уонна Амурскай уобалас ыпсыыларыгар Саха сирэ Якутия диэн маннык киирии аартыкка турар бэлиэни туруордулар. Стелла буолар буоллаҕа дьэ. Бу буоллаҕына эһиги бастаан көрдөххүтүнэ бу уокка холбонон турар курдук дьэ. Бу уокка холбонон турбат эбит доҕоттор. Бу массыына фаратыгар маннык сырдаан көстөр эбит. Олус үчүгэй дии. Мин эмиэ көрөн бараммын бастаан хантан ити уот холбообуттар иһин диэн ханаабытым, онно туора уот линията ааһар дуу хайдахту диэн ханаабытым, онтон бу массыына фаратыгар маннык хайыыр эбит. Тыгар эбит. Массыына фарата маны тыктаана маны кырдаан көстөр. Бу курдук граница бытыгар олус үчүгэй бэлиэ стелла номнуо турбутун бу хастарда биһиэхэ биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр үөрүүлээх сонуммутун кэпсиибит. Оттон салгыы барабыт ол курдук бу күннэргэ Дьокуускайга үлэ көрдүүр студеннарга студенческай десант диэн аахсыйа үлэлиир бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Үлэ дьаарбаҥкатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун судаарыстыбаннай кэмитиэтэ тэрийдэ. Күн маҥнайгы аҥарыгар дьаарбаҥка үлэтэ суох дьоҥҥо ааннарын тэличчи аспыта. Ол кэннэ устудьуоннарга анаан студенческай десант аахсыйа тэрилиннэ. Бу аахсыйаҕа кэлбит ХИФУ устудьуона Куонан бэйэтин үөрэҕэр барсар үлэҕэ сайаапка хаалларан эппиэти долгуйа күүтэр. Того радиотехник үөрэнээччитэ буоламмын Ростелекомҥа заявка биэрдим. Аны туох диэтилэрий? Хасын арыйыахпыт диэн буолла. Оттон будущем үчүгэй вложение дии саныыбын. Дьаарбаҥкаҕа уопсайа 21 тэрилтэ 248 үлэ миэстэтин туруорда. Манна сүрүннээн маҕаһыын атыыһыттарын, кассирдары, менеджердары, куруусчуттары, суоппардары, официаннары көрдүүллэр. Ярмарка оҥоһуллара наада. Работодатель кэлэн элбэх киһини көрсөр, кэпсэтэр. Тутатына манна миэстэтигэр собеседование оҥоруохха сөп, анкета толоробут. Ол биһиэхэ үлэһит работодателлэргэ олус удобнай. Бу маннык ярмаркаҕа элбэх эдэр оҕо кэлэн биһиэхэ официальный үлэлии киирэр техработниктар. Билигин биһиэхэ кассир наада, бармен наада, хүрбэ биир саһаттан үһэ уонна официаннар. Холобур, биһиэхэ полная ставка диэн баар, ол эбэтэр хассардаттан киэһээҥҥи үлэлиир. Ону тэҥэ студеннарга анаан биһи киэһээҥҥи вакансиялар оҥоробут. Ол да үөрэнэн бүтэн баран күнүс үс кэнниттэн или биэс кэнниттэн алта кэнниттэн үлэлиир сменалар. Кэнники кэмҥэ атыы-эргиэн, сервис, араас өҥөнү оҥоруу эйгэтигэр үлэһит илии тиийбэтэ бэлиэтэнэр. Бу кыһалҕаны быһаарар санааттан салайтаран тэриллибит дьаарбаҥка үгүс дьону муста. Урбаанньыктар уонна бу тэрилтэлэр атыы-эргиэн хайысхатыгар үлэлии сылдьар дьон бэйэлэрэ бу олох үлэ үлэһит тиийбэттэрин туһунан этэннэр, бу биһиги государственный комитеппыт иилээн-саҕалаан бэйэтэ дьэ көҕүлээн бу үлэ дьаармаркатын ыытарга санаммыппыт. Онон бу алтынньы хүрбэһэттэ күнүгэр икки төгүллээх холобура бу үлэ дьаармарка ыытыллыаҕа диэн буолта. Бастатан туран 10 чаастан 12-ге дылы үлэ көрдүүр дьоннорго уонна бу үлэтэ суох дьоннорго диэн анаан, онтон бу эбиэт кэнниттэн устудьуон оҕолорго диэн. Устудьуоннар бэйэлэрин үөрэхтэрин кэнниттэн үлэ көрдүүр буоллахтарына, быстах да уһун да болдьоххо үлэ булуохтарын сөп. Аахсыйа түмүгүнэн урбаанньыттар үлэтэ суох дьону уонна устудьуоннары бэйэлэрин тэрилтэлэригэр хаттаан кэпсэтиигэ ыҥырыахтара. Здорово! Здравствуйте. Кондрат. Лука. Хасырдаттан бэһэриэбин дии. 12 тэрийбитим, онтон 12-те сымыы сыппытым. Эн кэргэннээххин да? Суох. Ону хайарыгынным. Мин эмиэ холостуойбун, ону ойох көрдүү сылдьарбын ханатаары гыммытым. Ото бүгүн киэһэ 9 чааска бу көрбүккүт курдук ким диэн тибитий? Сүрбэ биэс кэннэ диэн саҥа ситком тахсаары турар. Күндү көрөөччүлэрбит киэһэ 9 чааска биһиэхэ наалбытын кытта холбоһоорун. Бу хастарда биһиэхэ ыалдьыттардаах буоллубут. Ол курдук бу ситкомҥа оонньообут сүрүн оруолу толорбут артыыстар кэлэн олороллор Ева Кузьменко, ону тэҥэ Егор Ощепков. Үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Дьэ, тоҕо бу сүрбэ биэс кэннэ диэн аттаатыгытый? Диэн ыйытыы. Хүрбэ биэс кэннэ диэн ити аата буллаҕынан хүрбэ биэс чыһыла кэннэ диэн буотах хап. Ити буллаҕынан хүрбэ биэс саас кэннэ диэн. Хүрбэ биэстерин кэннэ дьон буллаҕынан эдэр ыччат хүрбэ биэстэригэр дылытан үксэ бары ыал буолаллар, хайыыллар, дьэ олохторун оҥостон бараллар. Онтон бу дьоннор буллаҕынан хүрбэ биэс кэннэ Оҥостоликтар. Оҥостоликтар бээлэрэ бээлэрин була илик дьоннор. Онтон олоххо баартан эһиги көрүдьүөс, күлүүлээх түгэннэри ылаҥҥыт бу сериал оҥороҕут. Онно курдук. Ото сценарийгытын хайдах оруйаҕытый? Ото сценарийбытын буллаанан биһибээбит уруйбаппыт эп сценарийбытын буллаанан Туяра уонна Василий Булатов диэн ити олох түгэннэрин устубут эдэр семьялар. Кинилэр сценарийдара, кинилэр продюсердер, кинилэри кытта тэҥҥэ Порядин Степан үлэлэспиттэрэ. Онно ол бары бииргэ олорон. Ото сценарий маннык буолар дии. Шуткалара химпир бары бэйэ-бэйэбит маннык эпсэн, хайаан толорон биэрэбит. Репетиция кэмигэр. Кыдьык оттон олох түгэннэрин урут биһиги даҕаны, үгүс көрөөччүлэр даҕаны олус диэн сэргии көрбүппүт уонна бу ситкомтан элбэҕи күүтэбит. Онтон эһиги бу Ева, Егор сүрүн оруоллары толороҕут уонна эһигини кытта өссө кимнээх баалларый? Биһини кытта булаанан сүрүн оруоллартан 5-6 киһи бар дии. Биһиккен барбыт Сардана Попова, Илья Попов бар. Черов Нюргун. Аха, уонна Өттүк Леха бар дии. Өттүк Леха бар. Өттүк Леха бар дии. Ата Ева бу манна туох оруолун толороҕунуй? Мин булана героиня маата Дарина диэн. Кини булана оту мииттен отой атын булла диэн наһаа строгай, наһаа өйдөөх, биле өйдөөхүм сиэрин кыргыттар бар буолаллар дьида. Ол оннук курдук персонаж ураты. Атын наһаа бартын билин кэпсээн биэхим барбаппын. Киэһэ 9 чаастан көрүөхпүт. Сыаналыахтара уонна көрүөхтэрэ буоллаҕа дии. Оннук. Онтон оруолгун төһө арыйдыҥыный? О, тон Ото холобура бу комедия жанрдаах оруолу толорор олус уустук буолуо дии. Комедия оннука. Комедия опсенен меха бу бастыкы тугум болар булла ди. Опыт болар. Опыт комедияга, аха. Атын этеңет барта табылына не ден эренебин. Оннук тен бихеми эренебит. Сеп. Онтон бу эһиги ситком диэтигитчи сериалтан опсенен бу дьон хараҕа үөрэммит маннык биһиги ханаалбытыгар көстөр бу уусуран айымньылартан туох уратылааҕый бу ситком диэн тугуй арыйыаххара? Ситком диэн ситуационная комедия диэн. Хеп, ити булаанан сериаллартан уратыта диэн ан ханнык баҕар серияттан көрөн саҕалыаххын сөп. Эбэһээт ол бастакы серияттан көрөҕүн диэн буолбатах. Хеп, холору биһиги ол Санта-Барбараны көрөр буолуохпутун бастакы сериятын көрдөхпүнэн 35 сериятын өйдөбөппүн дии. Онно аңа хайдах баар көрөн барыаххын сөп. Онно ситуационная комедияга каждые 20-15 секунд туора маны кыракый юмор бар буолуохтаах. Юмор бар буолар. Онно и закадровый смех. Ха-ха-ха, ха-ха, инди кыдыкча. Онно туох били хронометраха сүүрбэ хүрбэ 5 минут курдук болар. Онтон уһаабат тоҕо таххынан барыта би помещение болар. Бидде металлокациялар ер. Киинэ курдук хотору-хотору атаатын хири көрдөрбөппүт. Оттон эти көрөн аһардыбытти карточкалары көрдүбүт биһиги билигин творческай команда туһунан кэпсиэххэ. Төһө элбэх киһи үлэлэстэй, Төһө ханна уһуннук ол? уһуллугутуй? Таты бастаан көмөлөспүтчэ Аха, би партнердарбытыгар, ми махталбытын тиэрдиэтибит. Николай Осипов, Юнио Медиа туга болар, директора болар, приложение. Онна Алексей Кривошапкин диэн инжиниринговая компания Туту. Аха, улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Антон командабыт дьиҥинэн улахан киэҥ оператордар эн курутун уларыйа тураллар этэ, саҥа дьон кэлэн эбиллэ турар өр устууппут дьиҥинэн. Тоҕо диэтэххэ, бары үлэлиир буллахпыт дии. Үлэбит кэнниттэн бу киэһэ тоҕустан мустан дьэ репетициялаан, хасырда түөккэ, хасырда алтаҕа да диэри съемкалар буолааччылар. Түүн. Ата били бары үлэлиир буоланнар киэһэ алтаттан, хэттеттен хаһан мустан, биһи хавайбаа курдук биир чааһы быһа мустабыт. Через час начинаем работать. Онтон бу ситкому ханнык-ханнык күннэргэ көрүөххэ сөбүй, уонна төһө уһуннук көстүөҕэй? Хас сериялаах буоларый? 10 сериялаах. Бу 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 ситком 10 сериялаах. Бу бастакы сезона диэн. Нэдиэлэҕэ биирдэ көстөр да эбэтэр Отон коллегаларгыт хайдах гыналларын билбэппит. Оттон манна даҕаны эттэххэ бүгүн 9 чаастан булгу көстөр. Аха, булгу көстүөҕэ, ону хайаан да көрүөхпүт. Аха, онуттан өссө ыйытыахха буллаҕа дии, туох чэмиитэ. Артыыстары хайдах сүөмэрдээтигитий? Холобура, көрдьөөс маннык жанрдаах сериаларга оонньуур олус уустук ээ. Ону эһиги хайдах сүөмэрдээтигитий артыыстары? Эти Василий, оны Туяра Булатовтар бээлэрэ. Василий Туяра уонна Порядин Степа. Кинилэр продюсердар, сценаристар былаана Василий Туяра Булатовтар. Кинилэр это олох түгэннэрин оҥорбуттара дии. Ол иһин били инники опыттаах сонор буоларым бээлэрэ маннык сүүмэрдээн ылбыттара дьоннору. Ото дьэ көрөөччүлэргэ тугу эрэнэрээҕит? Киэһэ 9 чаастан буолар. Бэҕэт баҕа. Эрэннэрэҕин. Татан көрөөччүлэргэ үчүгэй настроениялаах көрөргүтүгэр эрэннэрэбит. Киһи чэпчэки санаалаах утуйаары сытан, сынньана сытан көрөрө киһиэхэ үчүгэй буоллаа дии. Наһаа критикэлэмээр. Наһаа критикэлэмээр. А бу ситуационный комедия атын. Комедияттан да атын, сериалтан да атын. Ары юмор может быть где-то чуть-чуть попроще, где-то чуть-чуть. Бу ситуация была дии, комедия ситуация. Ол иһин арыйатын хоҕус. Дьэ, манна бэлиэтээн этиэххэ наада, Егор Ощепков бэйэҥ бу тылга өстө өскө сыһыаннаах киһигин, бэйэҥ тамадалыыгын, итиэннэ өстө ыллыыгын, Үрдэл национальнай бириэмийэҕэ эйигин элбэх киһи көрбүт буолуохтаах. Ева Кузьменконтон эн хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарын биир бэлиэ артыыһа буолаҕын, уонна бэйэҥ эмиэ ыллыыгын дии. Маннык курдук талааннаах дьоннортон барытыгар талааннаахтар диэн дэлэҕэ эппэттэр, айар үлэҕит аартыктара өрүү аһаҕас буоллуннар диэн сүрэхтэн баҕарабыт уонна дьэ 9 чаастан экраҥҥа күүтэбит. Махтал. Махтал. Баһасырда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтал уонна эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги санатабыт Күн кыыһа Күннэй диэн киинэни көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ уонна биһиги оонньуу биллэрбиппит, онно олус элбэх хоһооннор киирэ тураллар. Биһиги хайаан да сотору кэминэн ол хоһооннортон биир саамай үчүгэйин талан ылан кыайыылаах оҥоруохпут. Онтон салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Саҕаланна саҥа үлэ-үөрэх күнэ. Бука барыбытыгар таһаарыылаах буоллун, ситиһиилэри аҕаллын. Күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэриини биһиги салгыы ыытабыт. Уонна Күн кыыһа Күннэй диэн киинэ биһиги Республикабыт бука бары кинотеатрдарыгар буола турар, олус элбэх киһи номнуо көрдө. Билигин даҕаны кинотеатрдарга үгүс элбэх киһи бараары сылдьар буолуохтааххыт бу күннэргэ. Онтон биһиги бүгүн устуудьуйабытыгар билиэт оонньоппуппут. Ол курдук кыайыылааҕы номнуо биһиги быһаардыбыт уонна кинини аһаҕас эпиргэ холбуубут. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Аха, ааппыт кимий? Тарская Матрена Федоровна, Уус Алдан сырдаах бөһүөлэгэ. Наһаа үчүгэй, Уус Алдаҥҥа тиистин эҕэрдэ, саҥа күнтэн. Матрена Федоровна, эйиэхэ эҕэрдэ буоллун, билиэт сүүйэн ыллыҥ, олус үчүгэй хоһоону ыыппыккын ааҕан иһитинэриэххэ да? Эбэтэр бэйэҥ ааҕан Бэйэҥ ааҕаҕын? Бэйэм да ааҕыахпын син. Сэрэ? Дьэ, истэбит. Таптал сааһы билиммэт, сүрэх күүскэ тэбиитэ, эдэр сааһы эргитэн, тиийэн кэллэ соһуччу. Олус үчүгэй хоһоон, эйиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтуун, оттон күн кыа күннэй кинини көрбүтүн дуу? Хуох буолла тыаҕа олоробун. Театр да хуох, атта хуох. Иннэ куоракка сиэним бар, онно этиэм. Ээ, оччоҕуна сиэҥҥэр олус үчүгэй бэлэх буолуоҕа. Аха, эбэтэр эһиэхэ кинотеатрдааххыт дуу бэйэҕит улуускутугар, нэһилиэккитигэр? А так центрга баар да мин кырдаас киһибин кыайан барбат. Аха, оччоҕуна сиэҥҥитигэр олус үчүгэй бэлэх буолуоҕа. Бу сырдаҕаттан эйиэхэ кыайыылаах буолбуккар өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна күнүн ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал эһиэхэ эмиэ ситиһини. Аха. Олус үчүгэй. Маннык курдук биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр оонньуулар буолаллар. Эһиги эмиэ өрүү маннык биһигини кытта бииргэ буолуҥ уонна кыттыһар буолаарыҥ. Олус элбэх киһи маннык бириистэри сүүйээччи биһиги оонньууларбытыгар. Онтон бу күн кыыһа күннэй туһунан кэпсиир буоллахха мин бэйэм сылдьыбытым. Олус үчүгэй киинэ диэххэ сөп. Арый били маннык олороҕун. Били билигин спойлердаан кэбиһиэн диэн куттаналлара буолуо. Дьэ тугу эрэ кэпсээҥ, уох кэпсээбэппин доҕоттор. Хөп. Мин бэйэм хайдах маннык турукка киирэн олорбуппун кэпсиибин. Дьэ олох киинэ аҕаланыаҕыттан бүтүөҕэр диэри олох хайтах тоҕо инник буолла? Ой, хайа, оннук буолан хаалла да дии курдук. Аха, уонна бу туох диэбиттэрэ дии. Сериалы көрбөтөх да киһи киинэни көрдөҕүнэ тута өйдүүр өйдүүр эбит. Туспа бэйэтэ айымньы буолан тахсыбыт дииллэр. Оннук. Уонна бу сүрүн оруолга оонньообуттар олус итэҕэтиилээхтик оонньообуттар, кырдьык даҕаны хорохторун көрөммүн соһуйдум даҕаны, сорохторун били дьиҥ олоххо билэр буллаҕым дьи. Ол иһин хайдах эрэ били бу киинэҕэ көрөргө олуһун диэн итэҕэтиилээхтик оонньоотулар атын дьон курдуктар эппиккэ дылы. Аты күндү көрөөччүлэрбит киинэни баран бу Сахабыт Республикатын бары театрдарыгар уонна киинэлэригэр көрөөрүн диэммит уонна бэйэҕит санааҕытын биһитин кытта үллэстэргитин умнуман. Онтон салгыы сонуннары көрүөххэ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, нөра буларын. Саха сиригэр хорҕолдьуну хостооһун кээмэйэ бу сылга бу сыл 9 ыйын түмүгүнэн 607 тоннаҕа тэҥнэстэ, саамай элбэҕи Ян Олова тэрилтэ хостообут. Бу Россия Арктическай зонатын Саха сириттэн бастакы резиденэ, биһиги бу проект кэскиллээх диэн көрөбүт, Тирэхтээхтэн бастакы концентраты былырыын эрэ ылбыттара уонна билигин Ян Олова бу сири үчүгэйдик туһанан эрэр диэн Айсен Николаев бэлиэтиир. Ян Олова Саха сиригэр хорҕолдьуну хостуур соҕотох тэрилтэ уонна регионтан бастакы резидент. Тэрилтэ Усуйаана оройуонун сиригэр-уотугар хорҕолдьуну хостуур. Санатан эттэххэ, бу сыл 9 ыйын иһигэр региоҥҥа чоҕу хостооһун кээмэйэ улааппыт, көмүһү хостооһун көрдөрүүтэ эмиэ үрдүүр. Халлаан тымныйдаҕына, хаһаайыстыбалаахтар улахан сүөһүлэрин хото туттуохтара, маныаха быйыл астыыр-үөллүүр тэрилтэлэр эти соҕотуопкалыылларыгар республикаттан субвенция харчы тыырылынна. Барыта 74 мөлүйүөн көрүллүбүтүттэн 57 мөлүйүөнэ ынах сүөһү этин иһин төлөһөргө ананна, сылгы этин соҕотуопкалыырга 17 мөлүйүөн солкуобай буолла. Бу күҥҥэ үбүлээһин 4,9% улуустарга тиийдэ, туһааннаах харчы бэриллэн, соҕотуопкалыыр тэрилтэлэр ынах, сылгы уонна убаһа этин олохтоммут кээмэйтэн кырата суох суумаҕа ылыа суохтаахтар. Ынах сүһү сылгы этин заготовкалыырга көрүллүбүт өйөбүл субсидията 1 кило ынахха ынах этигэр 6 кубай, сылгы этигэр 7 кубай. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн рекомендациятан заготовкалыыр тэрилтэлэргэ ынах этигэр 1 кило 4 мээхтэн солкуобайтан кырата тутуохтаах, сылгы этин 3 мээх 15 солкуобайтан, убаһа этин 3 мээх 7 солкуобайтан кырата тутуохтаахтар. Уопсай былаан республиканан ынах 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 этин заготовкалыга 815 тонна, сылгы этигэр 214 тонна. Саха сирин иистэнньэннэрэ быстах хомуурга ыҥырыллан барбыт уолаттарга таҥас-сап эрэ буолбакка, күүһү-уоҕу эбэр, санааны көтөҕөр сахалыы харысхалларын оҥорон ыыталлар. Сылгы сиэлиттэн, кылтан оҥорбут кыракый дэйбиирдэрин Чита куорат байыаннай чаастарыгар сулууспалыы сылдьар уолаттарга ыытыахтара. Бу иннинэ Приморскай кыраайга гастроллуу бара сылдьыбыт артыыстарынан 200-тэн тахса харысхалы саллааттарга ыыппыттара. Били биһиги оҕолорбутугар хэптиэ бу күүһү, уоҕу биэрэллэригэр уонна эрэллээхтик сылдьалларыгар бу төрөөбүт дойдуларыттан харысхал курдук тиийиэхтээх. Онон бу акция сүрдээх наадалаах акция дии саныыбыт. Саха сириттэн барбыт оҕолорбут туппуттара уонна биһиги Ол кинилэр туппут хаартыскаларын барытын көрбүппүт, кырдьык дьиҥнээхтик бу ис дууһаларыттан кинилэр бу харысхаллары тутан олороллор этэ. Онон бу кинилэргэ биһи харысхалларбыт күүс-көмө биэр буоллун уонна кинилэргэ эрэли уонна булана отон үтүө санааны үөскэттин диэн. Азия оҕолоро сайыҥҥы ахсыс оонньуу программатыгар эбии стендовай ытыы, саахымат, үҥкүү спорда уонна кикбоксинг киирдэ. Айсен Николаев иһитиннэрбитинэн, тэрийэр кэмитиэти дойду президенин Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев сүрүннүөҕэ. Республика вице-премьерэ Сергей Местников этэринэн, Азия түөрдүн кэриҥэ дойдутуттан Россия сэттэ федеральнай уокуругуттан, регионуттан хамаандалар кытталлара сабаҕаланар, барыта 3000 кэриҥэ киһи ааҕыллар. Күрэхтэһиилэр Дьокуускай куорат сүрбэ биир эбийиэгинэн ыытыллыахтара. Маныаха Туймаада стадиону саҥалыы уларытан оҥорор былааннанна. Ону сэргэ уулуссаларга, суолларга спортивнай, аһыыр, олорор сир эбийиэктэригэр эмиэ өрөмүөн үлэтэ барыаҕа. Бу чаастаах сонуммут итинник, бары үтүөнү баҕарабын, этэҥҥэ буолуҥ. Кэллиэгэлэрбитигэр махтанабыт, биһиги салгыы барабыт. Сюжетта көрүөххэ, билигин дьон-сэргэ дьиэ нус бараанын киэргэтэргэ айылҕа материалларын материалларыттан оҥоһуктары бэркэ диэн сэҥээрэр буолла. Аныгылыы эттэххэ, саҥа тренд олохтонно. Бу кэлэр сюжекка көрүөххэ, Астра Скрыбыкина биһиги кэрэспэдьиэммит оҥорбут материала. Айар куттаах, дизайнер идэлээх Варвара айылҕаҕа сылдьарын олус сөбүлүүр буолан, дьиэтин нус бараанын айылҕа өҥнөрүнэн, дьүһүннэринэн, ону тэҥэ матырыйаалларынан сөбүлээн туһанар эбит. Ол гынан кини бэс ыйа саҕаланна да, балаҕан ыйа бүтүөр диэри кэмиттэн кэмигэр үүнээйи, талах хомуйан дьиэтигэр хаһаанар. Бэйэм наһаа сөбүлүүбүн. Киэргэл курдук, во-первых, во-вторых, конечно, мантан наада буолла даҕаны ылан туттабын. Ону маннык хатарабын уонна бу иһиккэ эмиэ араас хаппыт көрүөххүтүн сөп. Муохтара бизээт хаһаанабын, муох арааһыттан олох. Тыый. Арааһа баар. Өссө даҕаны элбэх дьааһыкка гаражка диэн курдук элбэх хаһаанабын. Онтон бу муох. Онно бу букекка баар сибэккилэртэн Себирдәхтәрин. Хәбирдәхтәрин, тохтарын барытын. Сухосвет болбатах бу ыһыллан хаалар ди, ыһылынна бу хәбирдәгә ыһыллан хаалар оны бу маннык. Онтон сухосвет боллагана уже манна ки ыянар. Бу хомуйбут үүнээйитинэн сыл устата араас сувенирдары оҥорон, дьиэтин киэргэтэр уонна дьоҥҥо маннык ньыманы туһаныҥ диэн сүбэлиир. Холобур ыллахха, Саҥа дьылбыт бырааһынньыгар киэргэл быһыытынан ыйыыр венокпутун бэйэбит оҥоһуннахпытына барыстаах да буолар, санаабыт да астынар. Бу бу күһүн оҥорбутум һэ бу били саҥа дьыллааҥҥы сайыҥҥы эрэ диэн буолбакка наар ыйанан турар бэйэбэр гына во все времена года туттарбар это көрөрбөр киһи хараҕын сымнатар араас барыта баар бу перепелиный хымыттар бааллар бу же муохпут күөх муохпут Хэбирдэхтэрин. Араас хатырыллыбыт хэбирдэхтэрим хибэккэлэрим дьэ манна туттуллаллар. Сөп. Бу талахтыын баҕастыын барыта бэйэ айылҕа матырыйаала. Бу талахпын саас талабын, кыһын далабын, хайын далабын. Ыламмын маннык ууран кээһэбин онно дьаһан оҥоробун. Ону тэҥэ люстраларын эмиэ сиэдэрэй гына киэргэтэн биэрэр эбит. Люстрам оттон бу айылҕа материалларыттан ол бэйэм баайаммын туох төкүнүк оҥорбутум талаҕынан. Талах уонна ол киэргэл курдук эмиэ үөт талахтара хаппыт ол ити ханна баҕар үүнэр туохтар отторбут бааллар дии үчүгэй баайтык объем биэрэр ини иилэн биэрбитим. Онно ити стабилизированный үүнээйи ити көрөҕүтчи ырдык от көх курдук итиник цветочный магазиннарга стабилизированные цветы бар буолааччылар. Оны ити үчүгэй баайыны стабилизированный папоротник буламмын эбэн биэрдим. Оннотон ити киэргэл декор висюлька үчүгэй баайынник прозрачный ити бэйэм бассыа диэммин заказтаан ылбытым. Оны итинник люстра буолан таҕыста. Оны ити үчүгэй баайы лампаларбын ити бассар кына кыратык краскалаан биэрдим үөһээ өттүтүн. Боростой патрон дьэ боростой патроны уонна бассар хоҕус лампа. Ити өссө лампаларбын олоруппут киһи билэ ынырык кыраһыбайдар бааллар дьи. Оннуга тэттахпын өссө үчүгэй буолуо. Маннык үүнээйилэри үтүгүннэрэн, маҕаһыыннарга муостан оҥоһуллубут табаардар баалларын көрөргүт буолуо. Оттон сайын иллэҥ кэмнээх буоллахха, тыаҕа тахсан сынньана таарыйа дьэрикээн үүнээйилэри хомуйан сыл устата туска туһаныахха сөп. Астра Скрыбыкина, Харысхан Бурнашев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүлүү улууһугар эбии үөрэхтээһин киинигэр Нина Протопопова аатынан Кэскил оҕону сайыннарар кииҥҥэ оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар. Манна сүүрбэттэн тахса куруһуок, ону тэҥэ сүүстэн тахса оҕо дьарыктанар эбит. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Кэскилгэ 70-тан тахса сыл устата элбэх оҕо дьарыктанан, эргиччи сайдан таҕыста. Ол курдук педагогтар оҕо интэриэһин, дьоҕурун, баҕатын көрөн араас хайысхалаах куруһуоктары ыыталлар. Олортон биирдэригэр суол эдэр инспектордара эбии үөрэххэ күн бүгүн түөрт оҕо уһуйуллар. Хуога хайдах тутта-хапта сылдьыахха наадатын, оҕолорго эрэ буолбакка төрөппүттэргэ эмиэ ол үлэни барытын тириэрдэ сатыыбыт. Ол курдук биһиги бу ДОСААФ преподавателлэрин кытта уонна ГАИ үлэһиттэрин кытта күүскэ үлэлээммит араас профилактическай беседалары, акцияларга кыттабыт. Ол гынаммыт биһи оҕолорбутун конкурска кытыннаран элбэх үрдүк ситиһиилэрдээхпит. Куруһуок түөрт сылтан бэттэх үлэлиир. Манна алталарыттан 12-лэригэр дылы саастаах оҕолор дьарыктаналлар. Онуоха суол быраабылаларыгар сэрэхтээх буолууга, итиэннэ идэни талыыга иитэр-үөрэтэр хайысхалаах үлэ ГАИ сотрудниктарын, ДОСААФ үлэһиттэрин кытта бииргэ барар. Биһиги бүгүн суолга таҕыстыбыт. Бу бу то массыылары тохтотобут, уна уна детское кресло то безопасность баарын көрөбүт. Биһиэхэ ДОСААФ ДОСААФ преподавателлэр көмөлөһөллөр, уонна ГАИ сотрудниктара. Ити курдук эбии үөрэхтээһин сүрүн кыһатыгар Нина Протопопова аатынан Кэскил оҕо сайдар киинигэр оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Ол курдук быйылгы үөрэх дьылыгар манна 29 араас хайысхалаах куруһуокка тыһыынча кэриҥэ оҕо дьарыктанар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов. Бүлүүтээҕи филиалга махтал буоллун. Биһиги WhatsApp нөмербитигэр эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Ааҕын иһитиннэриэххэ дии. Эдьиийбин Лариса Максимовнаны 65 сааскын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн племянницабын Настеньканы төрөөбүт төлкөлөөх алгыстаах анал күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун диэн суруйаллар. Баһаалса көрдөрүөххэ экраҥҥа бу Настя эбит. Онтон бу иннинээҕи хаартыскаҕа Лариса Максимовна эбит. Чөл чэгиэн туругу үтүөнү үөрүүлээҕи үйэлээҕи баҕарабыт диэбиттэр. Санаа хоту этэҥҥэ эрэ буолуҥ. Альбина диэн көрөөччүбүт суруйар. Бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Тыымпыга олороллор диэн суруйбуттар. Бүлүү улууһун бастакы тоҕус нэһилиэгэр. Салгыы рекламаҕа барабыт, онтон көрсүөхпүт. Саҥа саҕахтары арыйар саҥа күн, эрэли үөскэтэр үтүө күн. Күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы кэриспэндьиэннэрбит оҥорбут сюжеттарын көрүөххэ. Дьокуускай устун алталыы камералаах биэс ГАИ массыыната айанныы сылдьан суол быраабылатын кэтиир буолуохтара. Автоураган диэн 360 кыраадыстаах тула өттүн барытын эргийэ сылдьан устар камера киин куоракка баар буолбут эбит. Онон дьэ бу кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Дьокуускайдааҕы ГАИ-инспекциятыгар суол быраабылатын кэһиини фиксациялыыр анал мобильнай автоураган диэн аппараат туттарылынна. Комплекс камералара тула өттүгэр буола турары 360 градуска кэтиир. Суол быраабылатын кэһиини, массыына төһө түргэн сырыылааҕын, көҥүлэ суох сиргэ тохтообут техникалары көрдөрөр. Суол күрүлгэнигэр айаннаан иһэн инспектор кэһиллиини оҥорбут көрдөтүүгэ сылдьар суоппары аппараат сигналын нөҥүө дөбөҥнүк быһаарар кыахтанна. Бу статистика быһыытынан көрдөххүнэ, биһиэхэ Холга иһэн баран айаннааччы дьоннор олох олох сүгүн аҕайаабаттар эбит. Онон була основной задачата буллаана именно бу кини итириктэри тутуохтаах диэммит биһи хайыыса. Отон туга диэн профилактиката диэн. Тоҕо таххана бу кини өссө потогу бартын көрөр массыына ааһарын барытын. Ону булаана бу гаиларга буллаана билигин базалаахтар бээлэрэ. Онно булаана бу эрдэ тутулла сылдьыбыт правата быһыллыбыт дьоннор базалары киирэр. Ол, например, киирдэ маннык уже киирэ сылдьар. Оччоҕо кини ол айнаастата ол массыына, например, уже сразу бу массыына лишенник диэн көрдөрөр. Оччоҕо инспектор буолаана уже кинини тохтотон уже бэрэбиэркэлэр. Бу саас оборудование тест быһыытынан киин куорат суолугар бэрэбиэркэни ааһан, кырдьык туһалааҕын инспиэктэрдэр бэлиэтээбиттэрэ. Ити түмүгүнэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн үп көрүллэн, саҥа технология олоххо киирдэ. Республика харчытынан 30 миллионга биһиги бу бес комплекс атылаһаммыт туттардыбыт. Уонна бу комплекс араас өҥөлөөх бу бырааба суох массыына суоппардары тутар бырааптаах учуокка турбатах массыыналары бэлиэтиир программалаах. Ол иһин бу мин саныахпар бу комплекстар үлэҕэ киирэннэр биһиги суолбутугар бэрээдэк өссө үрдүөҕэ уонна биһиги бу үлэни өссө салгыы ыытыахпыт. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн маннык анал комплекснай аппарат биэс массыынаҕа олордулунна. Бу система устубута барыта киин тэрилтэҕэ планшет нөҥүө бэриллэн, сиһилии үөрэтиллэн суоппардары кытта тустаах үлэ барыаҕа. Маннык анал бырагыраамма суолга саахал тахсыытын аччатар соруктаах киирдэ. Саҥа сүүрээн хас биирдии суоппар уруулга олороругар, суол быраабылатын тутуһа сылдьарыгар төһүү буолуохтун. Дая Барашкова, Дьулустан Иннокентьев, Андрей Лазарев, Дьокуускай. Дая Барашковаҕа махтал буоллун. Дьэ бу курдук биһиги Дьокуускай куораппытыгар суоппардар болҕомтолоругар диэххэ сөп. Суол быраабылатын кэспэккэ бэйэ-бэйэни убаастаһан сылдьыахха диэн ыҥырыы тиэрдэбит. Уонна бу сюжекка көрөн ааспыппыт курдук ГИБДД үлэһиттэрэ саҥа тэриллэнэн өссө даҕаны бу биһиги куораппытыгар бэрээдэк олохтонуоҕа диэн бигэ эрэллээх. Отто бүгүн алтынньы 31 күнүгэр аан дойду куораттарын күнэ эбит. Оттон биһиги бу аан дойдуга саамай улахан куорат ханнык буолуо диэханныгыный? Бу нэһилиэнньэтинэн дуу эбэтэр бу иэнинэн? Иэнинэн. Иэнинэн билбэтим ээ. Этэбин? Нью-Йорк куорат эбит һэ. Бу кини буоллаҕына биһиги бу дойдубут тэбэр сүрэҕин Москва куораты икки бүк туппут саҕа кэриэтэ улахан эбит Нью-Йорк куората. Хаһан эрэ Москваҕа сылдьан бараммын бу Кииниттэн бу сыантырыттан биир сыантырыгар тиийэрибин олох атаҕым туллан түһэ ыспыта диэххэ сөп. Оннук улахан куорат буллаа Москва. Онтон ол Нью-Йорк өссө 2-3 дигин да? Икки бүк туппут кэриэтэ улахан эбит хэп. Онтон күндү көрөөччүлэрбит саамай элбэх нэһилиэнньэлээх ханнык куорат буолуо дии саныыгытый? Дьэ, ханна эрэ Кытайга буолуо дии саныыбын. Оннук хаамай хөпкеттин Шанхай куоракка эбит. Бу манна хүрбэ 5 мөлүйүөнтэн тахса киһи олорор эбит бу куоракка. Тоҕо элбэҕэй. Дьокуускай куораппытыгар хас киһи 300 тыһыынча киһи олорор дии. Оннук курдук аха хас төгүл элбэҕэй. Уон даҕаны чэ аҕыс чэҥин төгүл элбэх эбит Дьокуускайтан. Аха, ону көрү ханаан көрү хараҥаҕа үөһэттэн халлаантан хайдах көстөрө буолуой. Холобура, час пик бириэмэтигэр ылан көрөххө дии. Уот көс буолуо, уонна били ырай олоҕун курдук буолуо көстөрө буолуо дии. Хабыс хараҥаҕа үөһэттэн бу куораты көрдөххө. Ол эрэн онтон инник мегаполистар олохтоохторо биһиги олохпутун ырай олоҕо дииллэрэ буолуо дии саныыбын. Кыдьыктааны биһи айылҕаҕа чугас буоллахпыт че ордук уонна бу тыа сиригэр олорор буолан ыраас салгынына. Оннооҕор бу Дьокуускай куораппытын бу тыа сиригэр холууллар де. Эппикке дылы бу биле улахан куораттар курдук кирдээх салгына суох. Баҕардыҥ даҕаны чочур мырааҥҥа баран сынньан, эбэҕэ киирэн хөтүөлээ диэ курдук. Биһи куораппыт олус ыраас салгыннаах уна айылҕата үчүгэй. Оннук киһи дойдута туохтааҕар даҕаны күндү уонна чугас буолар буоллаҕа дии. Онон биһи саамай таптыыр куораппыт Дьокуускай буолан эрдэҕэ дии. Ото күндү көрөөччүлэр бүгүн хассардабытыгар биһиэхэ Мария Столярчик кэлэр диэмит Марин биэриибит саҕаланыта эппиппит. Ол курдук биһи бүгүн хассырдааҥы минньигэс тотоойу аһылыгы астаан көрүөхпүт. Дьэрэ Мария үтүө хассырданан. Үтүө хассырданан. Мария элбэх оҕолоох ийэ буолар, кини блогер, бары билэргит курдук уопсастыбанньык, урбаанньыт, оннуттан барыны бары успейдыр, кэрэ аҥар диэн. Тиэххэ киһи эттэҕинэ бу Мария туһунан кэпсээтэҕинэ бара турар. Оннук ото көрөөччүлэрбит даҕаны бээлэрэ билэр буолуохтаахтар диэт, бу хастарда биһиги тугас тыыбытый. Үтүө хастарда буолуохтун, күндү хакам хакам сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэр, олус диэн долгуйан кэлэн турабын, оттон бир бу ыытааччыларга наам сырабын диэх хаһабы. Күн ай күннэтэ тахсалларыгар хайдах курдук бээлерин тохтарын аһалларын, иструктарын аһалларын, уонна хая хасада аһалык битер кириэккэ. Мин хасадаҥы ритуалым олус диэн элбэх. Бара хуоға час аңара эдде турдаққа киһи күннээҕи темпатын ыңырыктык берер эбит этэбин хэ. Бу хайын боллана доробия сыһыннаах марафон аспытым, wellness тен. Ол марафонга биэхэ хөптөх привычкалары киллер биппит олохпутугар. Хасыт да туран холобура аңандас час аңара иннигер туран тугу үспүдүөх хөбүй диэн. Мин чайнигым мандык тохтаах градус көддөрөр таймердаах. Оны бихун градуска турарабын, аха, электронный чайник. Оны бихун градуска турарабын, бихун градустаах ууну иһэрибин, хасадда хылас ууну иһэрибин, организммын үлэҕэ киллэрэрибин, хагалаарыбын. Ол хылыйар кэмигэр чайнигым аттыр туран маннык бихинче тебетер сүүскте теңелэхпер ыстанабын маннык. Эппитин дырылатыахтаах, атахпыт тебетигер туран ди. Маннык теңелэхкер ыстанаган, хэ? Лимфодренажный ыстаңа болар. Онтукан биле канар гире барар деби куддук. Сыдаң хәрәккә карета, хэ? Биһиги берибитигер оҥоттораччы битте. Мин эми хастар дайыт не оҥоробун. Оҥороҕун ачаана кыдьыктаана маннык этиң ухуктуукка дылы болар хэ. Онтон уубун иһэбин, ол уубун аңдасты испеппин, хасыдай коллаген иһэбин хэ, бу желеобразный коллаген нахпын. Мана хас ложканы кутаҕана Бир ложканы, хоқ аңдасты хин кэһэбин. Кыра чайный ложканы. Хорохтору ууга сураяннар. Эбетер ууга сураяллар, ха, хылас боллагына, оны би хылас уун истэххина маннык растворяется. Онна бу тугу ламинарияны хибин. Бу ламинария меха энергия берер, здоровье тухалах. Барыня Бу джем курдук амтана, бу ягодный. Сөп. Отон бу бүгүнгү аспытыгар кириэкка. Бүгүнгү аспытыгар киребит, бүгүн буллаана минеха үс арас тугу. Манна пликкабыт хоғбун быһытынан овсянкабын даана хымыппын даана халбатым диэккэп, хамай биле хирахым дигинен. Ону тахынан колобура пликата да хоқ түгәнгә тугу хекка хөбүй диир буллакка. Бу натуральный йогуртка чия семена чия купутум бүгүн хасадда. Бу часаңарна маннык үллен, маннык масса болар хеп. Семена чия диэн хантынлык хөбүй? Семена чия мағын ай бар. Аха, улахан продуктовый маркеттарга, аптекаларга ме бар, ППД мағыннары бар. Семена чия ки организмын растыр, онна бу полезные жиры болар хеп. Тухалак жирдер болар, онна опсайынан ки организмыгар тохтя хөбүй маннык щетка курдук бартын. Кэбиһэр. Онна берер туга элбэх минераллары, витаминнары диэби курдук элбэх. Эн бу туохха сурайдым диэтигини? Натуральный йогурт. Йогуртка. Ону тэҥэ кефирга эмиэ сурайын. Аха, кефирга. Үксэ кефиргэ хуурайбын хэп. Ону мин булааны бу чэһин этэбин. Оло дьиэбэр туох баарынан ааллым диэби курдук. Туохтаана анаан-минээн маҕаҥҥа барбатаҕым, туохтаана атыыласпатаҕым, бэлэмнэммэтэҕим. Кыдьык олоххо туох баарынан көрдөрөөрүбүн, туох баарынан аҕалбытым хэп. Ону таһынан бу гранола хиибин хасыда, хасыдаайы да буолбатар, нэдиэлэ биирдэ иккитэ диэбит курдук хэк. Бу манна булаанакон бу эриэхэлэрдээх. Эриэхэлэрдээх бу эмиэ полезные жиры, манна углеводум бар, бу овсянка. Уонна буллаана бу туох эмиэ йогуртаах, эбэтэр кефирдаах холобура иһиэххэ булкуйан. Маннык иһиэтэххэ олус иҥэмтиэлээх, туһалаах сыдаҥ аһылык буолар хэп. Ону таһынан били киэһэ көрдөтөр киин түгэннэриҥ буолбат гына да били минньигэ иһин көрдөтөр дии киһи киэһэ организма оннук буолбат гына хасыт да били төһө эмэ иҥэмтиэлээҕи били организмын көрдүүрүн бартын иһиэххин наада дии. Хэп онно бу мен килиэби холобура күн устата мин иһиэбэппин хэп онно хасыт да иһиэхпин хөп. Хасыт да иһиибин онно эбэһэт бу киһи ой Ынах арыытыттан олох аккаастаналлар дьоннор, ыксыалаах арыылаах диэннэр, ону аккаастанымаҥ диэхпин баҕарабын, били дьахталлар оһуоба, кинилэр бу женскай функцияларыгар иҥин наһаа туһалаах, туох Арыыны иһин биэриэххэ наада. Арыыны сиэххэ наада эбэһээт. Оны таһынан көрүҥ бу один из полезных жиров авокадо. Бу авокадо буллаана били экзотическай туох фрукта буолан хантан булабын диэх олор деревня олорор киһиник диэн ыйытыа да. Оны тоҥоруллубут атланаллар. Маннык тоҥоруллубут уонна туох даана били свойствота хүппэт тоҥоруллубут туох авокадо. Амтан эмиэ оннук курдук буолар. Хим биир да? Аха, хим биир буолар хэ. Маннык кырбыыбыт аҕыйах гынан. Эн астырга хаһан үөрэммиккиний? О хайдах ото эйи киһим биир астыр булла. Кыра дэххиттэн астырга үөрэммитим ду. Аа, ото торт иин туһуна итер боллаха. Үөрэммитин ду. Хэн улахан кластерга ми астыр этим, ол бара били мокорон, миин диэби куд эт миине иҥин холобура да. Бу чыыр. Туһаммыт балык. Аха, малосолка чыыр, дьаҥыбыт киэнэ, дьаҥтан кэлбите. Ону холобура бу маны киһи хетеххана иин холоро отёктанаҕын, хайыгын хэп, ону күнүс тата организмҥа эрэйэхэ туһалааҕын эрэ биэрэр. Ону ууйаҕын буллаа күн устата. Ону таһынан бу микрозелень. Куоракка олорор дьиэчэ быһыытынан маннык моднай астары иһиир тохтаахпын. Көстүүтэ даҕаны үчүгэй дии онно. Аха, маннык микрозелень эбэн биэрдэххинэ олох били Инстаграм аһылыга буолар диэбиккэ дылы да. Оны та били хасыр дайы. Дьиҥэ кыһыл балык ийибит олла өссө чэй көрүстүүлээх буолуо этэ. Огон баран Мин буллаана аһара инник мода алларбакка, хайабакка бэйэбит аспытын үрэхтэрбит, ойуурдарбыт, кылларбыт сиир аһылыкпыт төһө эмэ туһалаах диэн. Оннук буллаа. Бэйэбитигэр чугас буллаа. Аха, бэйэбитигэр чугас. Бу мандык курдук бутерброд тахсар. Бу эмиэ биир завтрагы холбуйун хөп. Маны кытта холору манны хиэтэххинэ адьас толору завтрак болар. Олус түргэнник, Онна түргэн, ыксаллаах кэмҥэ холобура олу били чаас аҥара хааһыйын буһары баҕарбат буоллаххына холобура маннык оҥостон сиэххин сөп. Онтон хыанатынан таһаардахха төһө киһи киһиэхэ барыстаах буоларый, төһө киһи Оттон аччытын харыстыан мин сөбүй? ханаабар доруобуйа диэн били биир бастакытынан пункт киһи хаччытын харыстыахтаах. Кэрэйиэхтаах. Кэрэйиэхтаах. Кэрэйдэххинэ атлаһаргар оҕор элбэх хаччы барыаҕа диэбит курдук. Киһи доруобуйатыгар тугу даҕаны кэрэйиэх. Ол биһи дьиэбитигэр халбаһыы дааны, чипсы дааны оннук диэн көрүллүбэт. Аасыкка маҕаҥҥа атлаһа тураммын бile икки пачка үүт ыллым, туора манныктарбын ыллым. Ону аттыбар кыһым буллаана биир пачка доширактаах, халбаһыы куһуохтаах, онно буллаана чипсылаах, онно колалаах. Оо, диэн ады ядреный смесь курдук олон көстөр миэхэ. Ол иһин манна холобура киһи толору энергиялаах сылдьарыгар, элбэҕи өспөйдүүрүгэр, элбэх дьыаланы үлэлииригэр аһылык сүҥкэҥ оруоллаах буоллаа дии. Оны асыдаттан тугу иһиигин, ону күнү быһа ол эйиэхэ заряд берер холобура. Онтон маны холобура эн элбэх оҕолоох ийэ буоларын быһыытынан хассыр дааҥа аһылыккар оҕолор маны Ох, маны бу манныга хөбүлээбэттэр мин оҕолорум хэ. Онно маннык балык балыгы хииллэр, кынан баран маннык авокадолаах иин хебеттер. Үксүн кинилэр аһылыктара араас хааһы буолар, кукурузнай, пшеной, овсяной, онно омлет хииллэр. Аҥадасты маннык глазунья эбэтэр Туох хиэбэттэр, скрамбл хиэбэттэр холор омлеты оҥорон үттэн ымыты буордахха наачы киллер. Хассыр дааңа аһылыкпытын биһиги араастаан солбуйуохпутун сөбүй. Оннук ээ, ыңырык элбэх туох завтрак туга. Барьяна. Билигин маннык диэччилэрди холобура хорох дьон-дьон ханаата араас-араас хассырда хайдаҕа ыһыктаахпытый диэн. Хорохтор били күн устата ачыктаабат туһугар хассырда толору аһаан кэбиһин Оттон инник хассырда хорол курда ыһыктааххын һэ. Онтон күнүс буллаана чэ орто хиэринэн диэби курдук. Онтон ужиҥҥын олох быстан өлөөргүн. Принц курдук диэ. Наоборот, хамначчыт курдук. Хамначчыт курдук диэ. Кырана ыһыктааххын. Кырана Тоҕо диэтэргин түүн устата организмың ханньаныахтаах, бэйтин бэйтин кайыктан били ас буһарарга туга хэньиэтэ бары. Мария, улахан махтал болун, жаулус миннигес. Доробай болуң, энергиялаах болуң, онна хасыдаңы, иңентиэлээх аскыт эйине хаян даганы организмгытын, эккитин хиңитин толоротун. Манан саңа күн бери темиктенер, аныгыскы көрсөкка диэри дейбит. Хассын аты берейбитигер эмиэ көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Этеңге.